Veesi fakaʻosi. ʻOua te tau mālōlō, neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Sāme fakafetaʻi ʻo e pongipongi ko eni, ko e valu ʻo e ngaahi Sāme ki he pule ʻo e hiva, ko e fakakati, ko e Sāme ʻa Tēvita. ʻE Sihova ko homau ʻEiki, hono ʻikai fungani ho huafa ʻi māmani, ʻa ia kuo ke fakaheka ho teunga ki he ngaahi langi. Ka ko e ngutu ʻo e tamaiki mo e kei huhu, kuo ke tuʻunga ki ai ha ngū. Koeʻuhi ko ho kau fakamamahi, ke ke fakasilongoʻi ʻa e fili mo e fakafasifasi. Kau ka vakai ho ngaahi langi na, ko e ngāue ʻa ho louhiʻi nima, ʻa e māhina mo e ngaahi fetuʻu, ʻa ia kuo ke fokotuʻu. Ko e hā e tangata ke ke manatu ai kiate ia, mo e hako ʻo ʻĀtama ʻoku ke ʻaʻahi ai ia? Pea kuo ke fakatoesiʻi pē ke ne ʻOtua, pea ʻoku ke fakakalauni ʻaki ʻa e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia. ʻOku ke ʻange ke ne pule ki he ngaahi ngāue ʻa ho nima, kuo ke tuku ki hono lalo vaʻe ʻa e meʻa kotoa, ʻa e sipi mo e pulu honau kotoa, ʻio, mo e fanga manu foki ʻo e vao na, ʻa e manupuna ʻo e ʻatā, mo e ika ʻo e tahi, he ʻalu ʻi he ngaahi hala ʻo ngātai. ʻE Sihova, ko homau ʻEiki, hono ʻikai fungani ho huafa ʻi māmani. ʻĒmeni. Ke tau toki hiva ʻi hono 388 himi. 388, mou kātaki ʻo meʻa pē ʻi lalo. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai, nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Vai ʻasini ʻa vai ola, vai melie ange fau. Inu ai ʻo ʻikai kona, inu ai ʻo ʻikai fiu. hono fā. Mole ai e kumi maama, ʻaho ʻikai ʻi ai ha pō. Ko e Lami hono laʻā, laʻā ia ʻe ʻikai tō. Veesi fakaʻosi. Ko e mala kuo ngata, tupu pē ʻa e monūʻia. Holo ai e loʻimata, ngalo ai e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Ke tau lotu. ʻEiki, ko koe ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu pē mei muʻa lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻenēʻosi, pe ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pē mai. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona, ko e Tahaʻi Sihova ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e ʻOtua koe ʻoku ʻikai ʻi ai hao tuha, pea ʻoku ʻikai ʻi ai hao ua, pea ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua ʻi he maama ʻoku mau ʻi ai ke toe fakavaʻevaʻe ki hoʻo ʻAfio. He naʻa ke ʻi he kamataʻanga, lolotonga ni ʻoku ke pehepehē ai pē ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻemau moʻui, ʻi heʻemau ʻiloʻi fakapapau, tā ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻo e mate, ka ko e ʻOtua ʻo e moʻui. ʻA e ʻAfiona naʻe lotu ki ai ʻemau ngaahi kui ʻi muʻa, pea kuo anuanu ai ʻo tafe mai ai ʻo aʻu ki homau kuonga ni, ʻoku kei tuʻutai pē ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e Hau koe ʻo e ngaahi hau, pea ko ho ʻafioʻanga ʻoku talamai ʻoku tuʻu ia he taukakapa. Ka ko ʻemau fakafetaʻi ʻo e pongipongi fakakoloa ko eni, ko ʻemau ʻiloʻi, Ko e ʻOtua ʻoku mau lotu ki ai, ko e ʻOtua ʻoku tali lotu. Ko e ʻOtua ʻoku mau lotu ki ai, ʻoku ke tuai ki he houhau, ka ʻoku ke vave maʻu pē ki he fakamolemole, he ʻoku lahi hoʻo kelesi pea mo hoʻo meesi. ʻAho ko eni ʻEiki ʻoku tohi heʻemau manatu ʻa e ʻaho ko eni kuo hanga ʻe Lātū Fakatouʻomafi mo e ʻAkiola Kailahi ʻo fakatahatahaʻi mai e kupu fekauʻaki ʻo e fāmili ni, koeʻuhi ko ʻene kātoanga pea mo e ʻOtua. ʻAho eni kuo fū ai hono kava ki loto hēvani, pea ʻoku taau pē ia ʻe ʻOtua, pea mo e saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi fakakoloa ko eni. Ko hai kimautolu ʻe faʻahinga ʻo e tangata, ke ke manatu mai kiate kimautolu, pea mo e hako ʻo ʻĀtama, ke ke ʻaʻahi mai ai? Pea tā ʻoku mau sio ki he fakafetaʻi ʻo e saame ʻo e pongipongi ko eni, ʻi hoʻo maʻimoa fakatupu naʻa ke tuku ke mau faʻiteliha ki ai. Pea tā neʻineʻi ko kimautolu e faʻahinga ʻo e tangata, naʻa ke fakatoesiʻi pē ke mau ʻOtua. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ai ʻEiki he pongipongi fakakoloa ko eni, ʻa e kātoanga ʻa e ʻAfiona pea mo e faʻē fita ni. Ko e fakafetaʻi pē homau laumālie, naʻa ke ʻomi ha koloa ʻo aʻu mai ai hoko ko e faʻē fita pea mo e kui, ke teuteuʻi ʻaki homau loto fale he ʻaho ko eni. ʻOtua, tuku pē ke mau tangi, he ko homau angaʻi tangata ia ʻe taʻefiemāvae pea mo homau ʻofaʻanga. Ka ʻe toe lahi koā, pe toe laka hake ha ʻofa he ʻofa ko ē naʻe liʻaki ʻene moʻui koeʻuhi ko hono ngaahi kaumeʻa. Ko e ʻofa ko ia naʻa ke hanga ʻo fakakoloa ʻaki ʻa e faʻē fita ni, ke ne fakatoumataʻu ʻi he meʻa kotoa pē, koeʻuhi ko e tofiʻa naʻa ke fakakoloa ʻaki hona manava, ʻo anuanu mai ai e fāmili ni, pea kuo lahi pea mo e fanga mokopuna ko e tāpuaki pē mei langi. ʻEiki, mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, mau lotua atu e ʻaho mahuʻinga ko eni, ʻa e faifekau kuo ne teuaki ʻa e koloa folofola ke fai ʻaki ʻa e māvae ʻa e faʻē ko eni, pea mo e fāmili, māvae ʻaki mo e houʻeiki, māvae ʻaki pea mo e kupu fekauʻaki kotoa ʻo e kiʻi siasi naʻe ʻofa ai, kae hoko atu e hala fononga ki loto ʻitāniti na. ʻEiki, mau lotua e faifekau, fai tāpuekina pea ke faitokonia. Fakapulupulu ʻaki e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻi he mānava kuo teuaki hono laumālie, ʻa e koloa fakaʻitāniti ke mau māvae ʻaki pea mo e faʻē ko eni. ʻEiki, ʻa e toenga ʻo e ngaahi ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni, mau kole ho Laumālie ke lotolotoi ai. Aʻu atu ki faʻitokana, mau kole ke fakamalumalu ai pē e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻi he ngaahi polokalama pea mo e teu e ngaahi fatongia kehekehe, mau tuku atu ki he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. Fakatokamālie e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tokatāmaki, pea ke hanga ʻo fakafaingamālieʻi e meʻa kotoa pē, kae lava lelei ʻo fakahekeheka ʻa e folau ʻa e faʻē fita ni he ʻaho ko eni. ʻEiki, ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku ʻikai ke mau aʻusia heʻemau lotu vaivai ni, fakaʻuloto ʻa e ʻAfiona. Mau kei fakaafeʻi pē ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ke kei hāʻele mai, ʻo ke hāʻele muʻomuʻa ka mau muimui atu, pea ke kei ʻafio tuʻumaʻu ko homau ʻOtua ka mau nofo atu ko ho kakai. Mau fai e lotu ni he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. tau hiva tuku ai, ko e 114 ʻo e himi. Mou kātaki ʻo meʻa pē ʻi lalo. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, ʻe ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia. He kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga, ko e kalangaekina, ko e maʻanga ia, pea ʻataʻataʻaʻina ki māmani kotoa pē. Ke lau atu e nima ʻo e konga, mou toki hiva mai pē he veesi fakaʻosi. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, ʻe mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, ka ʻe maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. Veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo e taʻengata. ʻĒmeni. Tamafi Lea, Tamafi Lea. Lea ʻe Tamafi Lea. Faʻaga ʻe ki fānau paea. Yahweh. ʻA e kākā, ʻe toko ko longo, ʻe toko ko ʻofa. ʻO Yahweh, ʻo Yahweh, Mafi. Sama ko tāmasi naʻe ke taʻataʻa mai ki ʻapo talitali. Yahweh, tamaiki ē. Mālohi ʻa mai Yahweh, ko e ʻapo ia ko eni. Yahweh, mafi ē. Sio mai ke te toe tokotaha ē. Ko e toe tokotaha ē, siʻene ʻau. ʻO Yahweh, ʻo Yahweh, te ke ʻape ʻenia. ʻO Yahweh. Yahweh, siʻi mau fale loku pete tale tama. Tau ki ʻape ʻo tai. Kole pē ke u fakatulou atu. Ko e fakaʻapaʻapa kakato ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. Toka pē Taʻahine Fakatoumafi. Kae tuku ke fakakakato e fatongia ko eni he pongipongi ni. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻo u hao atu he tala fakaʻapaʻapa kakato, e tala fakatapu naʻe heʻaki he kamataʻanga ʻo e pongipongi ni. Ko e pongipongi fakakoloa eni. Meʻa tonu ʻa Kepa mo houʻeiki, kae ʻumaʻā kimoutolu fāmili, ke fakakakato ko hotau fāmili tuku ē. Mo e faʻē tōnunga he fatongia ʻi he fāmili. ʻOku koloaʻia e motuʻa ni. Pea ʻoku hounga ke lea hoku ngutu masiva. Mālō ki houʻeiki. Tuku ho taimi he meʻa pongipongia mai. Ke ngata pē ia, he ko e houʻeiki e fonua, ʻo kimautolu ko e fāmili. Fakamālō atu heni, Setuata Lahi, fakamafai mei he Konifelenisi ʻi Tonga, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻE fakakakato e fatongia, ʻa ko e fakafāmili ʻo e pongipongi ko eni. Fakataulama atu pē ʻa e polokalama, ʻi ai pē polokalama ʻoku faʻu, ko e hala fononga ia te tau fou ai, tau fakaongoongo pē ki he setuata mo e kāingalotu ʻo e potu siasi ʻofeina naʻe fakakaungātāmaki ai ʻa Fakatoumafi. ʻE tau veheua pē ngaahi himi ʻoku ʻatā e feʻiloaki, tau fakafeʻao pē, talitali mo fakaongoongo ki he siasi ʻo ʻenau polokalama. ʻE veleva e fakahohaʻa tuʻa. Mālō. Naʻe haʻamose Sō ʻa e lotu lelei ʻe ʻoku kakatonu ʻi he laumālie, ʻi he laumālie. Taʻata ʻo Sīsū ē, naʻe tafe ʻe vai ola ke inu ai ʻa māmani kotoa pē. ʻIlonga ʻa e Ko Ē, Kole pē ke u fakatulou atu. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Tapu foki ki he meʻa fakaʻeiki, tau kau fakataha ʻi he pongipongi foʻou ko eni. Fakatoumafi Kailahi. ʻOku ou fakatulou atu ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu tala fakatapu kotoa pē ʻo aofaki he muʻaki failotu ʻo e pongipongi ko eni. ʻAtā moʻoku ke fakakakato e fatongia ʻo e siasi ʻi he pongipongi ni. Ko e failotu ko eni, ko e moʻoni ʻetau lea Tonga, Tonga lahi naʻe fie folaua, kae kite noa ai ʻa e motu ko ʻEua. Lau ai he kiʻi motuʻa ko eni ʻa e faingamālie ko eni ke fai ha failotu ʻa e siasi maʻa Fakatoumafi ʻi he pongipongi ko eni. Ko e kiʻi polokalama ʻo e failotu ʻo e pongipongi ni, ʻe fai ʻetau himi, lau mo ʻetau lēsoni, ʻE fai mo e kiʻi poupou nounou. ʻOsi ko ia pea te tau lotu. ʻOku ou kole atu tau lotu kotoa pē ʻo fakafetaʻia e ʻOtua. Naʻe ʻi ai ha fakatou mafi kae lahi, ko ha faʻē, ko ha kui, ʻoku tau feohi mo ia ʻi he lolotonga ʻetau moʻui. ʻOsi ia pea fai e Tamai Hēvani ʻetau himi tuku, ʻetau kelesi. ʻOku meʻa pē ʻi lalo, 545, himi 545 ke tau hiva. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe lotosiʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei sātai pē ʻa Sātai, pea ki liua ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻo. Pea ʻoku ne ʻūkuma mo fakamaumau, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fanga pele. Veesi fakaʻosi. Neongo pē ʻe maumau he tau he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu mole falalanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei sātai pē ʻa Sātai, te ki liua ia. folofola mei he tohi ʻa Sione vahe 14, Sione vahe 14, te u lau pē ha ngaahi veesi mei ai. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ka ne ʻikai pehē, kuo u tala kiate kimoutolu, he ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, pea te u maʻu kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē, pea mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. Ko e lēsoni ē ʻoku tau fanongo kotoa pē ki ai. Tau anga maheni mo ia, ʻetau fanongoa ʻi he taimi kotoa pē hono tuʻuaki ʻo e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ke ʻoua ʻe puputuʻu. Ko e lea fakahangatonu mai eni ʻa Sīsū kiate koe pea mo au. Neongo ko e fai eni he ʻosi e taʻu ʻe 2000 kuo hili, ka ko e lea fakapatonu mai eni ʻa Sīsū. ʻOua ʻe puputuʻu, ʻoua ʻe fihituʻu e fakakaukau. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha meʻa ke leveʻi pe veiveiua ai ʻa e moʻui. Kae tui pīkitai ki he ʻOtua, pea tui pīkitai kia Sīsū. Ko e pongipongi ko eni heʻikai toe ʻaonga ʻeku tokoni ki he pekia. Kae ʻaonga ia kiate kitautolu ʻoku tau kei maʻu ʻa e mānava ʻo e moʻui. Koeʻuhi ko e fononga ʻoku tau fai, ʻoku talamai ʻe Sīsū, tuku e puputuʻu. He ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapi ʻoku ʻalu ʻo teuteu maʻa kitautolu. Ka ko ia ko ē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ko e palōmesi eni ʻa Sīsū kiate kitautolu. Tau fanongo he pongipongi ni ʻa e talanoa kuo fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako. ʻE ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi, pea toe foki mai. Ko e anga ia ʻetau fononga, mo ʻetau tui, mo ʻetau kīkīvoi mai ki he lotu, pe ko fē fungavaka ʻoku tau kau ki ai. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe hoko peheni ʻa e moʻui. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe ui mai ai ʻa e mate. Pea ko e moʻoni e lau, te tau tuʻu ʻi fē? ʻOua ʻe puputuʻu, ʻoua ʻe manavahē. He ʻoku ʻi ai e ʻapi kuo palōmesi ʻe Sīsū maʻa kitautolu. Jesus promised a place for us. He goes and prepare that place for you and me. And I know your grandma. Every time I see this woman, she always smile at me. She always say hello. This is your Nana. A beautiful woman like this. Ko e ʻaho ko ē naʻa ku fetaulaki ai mo e fefine ko eni, naʻe malimali pē, ʻo aʻu pē ki he ʻaho fakaʻosi naʻa ku sio ai ki ai. Naʻe ʻikai ke puputuʻu ʻa ʻene moʻui. He naʻe malimali pē ko ʻene fiefia. Kuo ne ʻilo ko e ʻapi kuo ʻalu ʻa Sīsū ʻo teuteu moʻona. Fēfē kitaua? ʻI ai nai ha ʻaho te tau aʻu ki he ʻapi ʻoku teuteu ʻe Sīsū maʻa kitautolu. Taha pē ʻoku talamai pē ʻe Sīsū, ko e hala pē ia. Moʻoni e talanoa ʻi Sione vahe 10, ka ke ka haʻu koe ha hala kehe ko e kaihaʻa koe mo e fakamālohi. ʻOku ʻi ai e ʻapi ʻoku teuteu ʻe Sīsū maʻa e tokotaha kotoa pē. Ko e faʻa fakakata ia ʻemau faʻa fakahua ʻi he feohiʻanga fakalotu. Ko hēvani, ko e kiʻi tokoniʻi pē ʻoku ʻalu ki ai. Talamai ko e hala ʻoku fāsiʻi pē. Ko e kiʻi tokoniʻi pē ʻoku nau ʻiloʻi. Fēfē taua? Ta ʻiloʻi e hala. Tokolahi e kakai ʻoku nau ʻalu he hala fālahi. ʻUhi ko ʻene fiemālie, nau fakakaukau ʻe maʻu ai e nonga. Faʻē ko eni hono hisitōlia ʻeku fanongoa. Fai e fononga, maʻu hoa, faifekau holo he ngaahi feituʻu. Muli taki holo pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. Koeʻuhi ko e teuteu ʻo e moʻui, ke ʻoua ʻe puputuʻu he fonongaʻanga, ʻe ʻi ai e ʻaho peheni. ʻE ui ai e ʻEiki. Fēfē koe mo au? ʻE ʻi ai e ʻaho. Moʻoni e sio ʻa Sione ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ne sio ʻoku ʻalu hifo ha langi foʻou, ha fonua foʻou. Pea talamai, ko ʻetau ngāue he feituʻu ko eni, he potu laʻā ko eni, te ne holoholoʻi hotau loʻimata. Ko e ʻapi ia ʻoku teuteu ʻe Sīsū maʻa kitautolu. Ko e ʻapi ʻo e nonga mo e fiemālie. ʻIkai ke toe fai ai ha tangi. ʻApi ia ʻo e fiefia. ʻApi ia ʻo e tuku kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e pongipongi ko eni, ʻoku ou māfana ʻeku lau e folofola mo ʻeku manatu ki he faʻē ko eni, ʻa ʻene tōʻonga moʻui, ʻi he anga ʻeku feohi. Fakahū mai ki falelotu ni he ngaahi ʻaho Sāpate. ʻOku ou haʻu ʻo tau ʻi tuʻa, ʻoku nofo ange pē fineʻeiki ʻi he meʻalele. Kae siʻi hū mai ʻa Sia ʻo fakaavaava falelotu ni. Pea faʻa maʻu ai hoku kiʻi faingamālie ʻo ma faʻa pōlave. Ko e faʻē ko eni ʻi he moʻui, pea felau he kuo aʻuaʻu ʻa ʻene moʻui. Ko e lea kotoa pē naʻe fiefia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi lea te u taʻefakatongaʻi. Neongo pē naʻe mamahi ha konga hono sino, ka naʻe lea mai pē mo e mata malimali. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻe ʻi ai ha fakatoumafi kai lahi ke feohi mo e siasi ʻo Koinonia. ʻOku ou fakamālō mo e ʻofa lahi. ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu, fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. ʻOfa lahi atu fakatoumafi. Kuo lava e tau lelei. Kuo ke ikuna ʻa e fonongaʻanga. ʻAho ko eni, moʻoni lau ʻoku pā mavava loto langi, koeʻuhi ko ha laumālie kuo foki ange. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ngaahi lelei kotoa pē ʻoku tau aʻusia ʻi he feohi ʻoku tau fai mo e faʻē ko eni. ʻOku tauange pē ki he ʻOtua ke ne tākiekina kitautolu ʻi he toenga ʻo e ngāue ʻoku tau fai ʻi he fononga ʻo e ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. Kole atu ke tau lotu. Kātaki ʻo lotu, tau lotu kotoa pē ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kia kitautolu ko eni ʻoku tau kei maʻu ʻa e moʻui, ke toe hoko mai ʻa hono Laumālie, ne tākiekina kitautolu ki ha ʻaho ke ʻoua te tau puputuʻu, ka tau fononga ʻo tali ʻa Sīsū ko ia e hala, moʻoni pea mo e moʻui. Tau lotu pea tali mai ʻetau lotu. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. ʻIo ʻEiki. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. ʻIo. ʻIo ʻEiki. Mālō Sīsū. ʻIo. Mālō. ʻIo ʻEiki. Mālō Sīsū. ʻIo. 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 Mālō Sīsū. ʻIo. ʻIo. ʻIo ʻEiki. Mālō Sīsū. ʻIo ʻEiki. Mālō ʻEiki. ʻIo. Mālō. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Mālō ʻEiki. ʻIo ʻEiki. ʻIo. Mālō Sīsū. ʻIo. Mālō Sīsū. Mālō ʻEiki. ʻIo ʻEiki. Mālō Sīsū. ʻIo ʻEiki. Mālō Sīsū. ʻIo. ʻIo. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. Mālō ʻEiki. ʻIo ʻEiki. Mālō Sīsū. ʻIo. Tamai hono ʻikai ʻā, ʻo anga ʻene fakaofo. Kilu ʻa e ngutu ʻoku lea, ʻe tala e langilangi mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Kuo ke fanongoa ʻa e feilaulau lotu ʻo e pongipongi ko eni. Tau mau punou pē ʻo hula atu ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia pē homau moihū, ko ia pē homau lavaʻanga, ko ia pē ʻa homau fakamoʻui. Tala mai ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku ʻikai toe ai ha ʻOtua ke fakatatau ki he kākākunga mo e ʻAfiona. Ka mau fakafetaʻi, koeʻuhi ʻoku ʻi ai ha ʻOtua, ko ha ʻOtua ʻoku ʻofa mai ki ha kakai ʻoku fai angahala ke fakamoʻui. Ka ʻoku mau fakafetaʻi he pongipongi ko eni, kuo hanga ʻe he fakatomala ʻo fakatahatahaʻi kimautolu he pongipongi ni. Koeʻuhi pē ke mau ʻilo, ko e anga ia e fononga. Ke mau teuteu he ʻoku ʻikai ke mau ʻilo pe hoko fakakū mai. Tala mai naʻa hoko mai he tuʻuapō teʻeki ai ke mau maau. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua kuo kei tuku taimi ke fakatokanga kiate kimautolu ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni ki heʻemau moʻui. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, kuo tuku mai ke ʻoua te mau puputuʻu pe manavahē, ka mau falala ʻo tui pīkitai ki he ʻAfiona. He ko koe pē homau lavaʻanga ki he puleʻanga. Tala mai ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ʻalu ki he Tamai, ka ko e fou kotoa pē ʻiate koe. Ka mau fakafetaʻi he pongipongi ko eni. Mālō e maʻu koloa, maʻu moʻui maʻa kimautolu. Pea ko eni ko e maʻu koloa maʻa fakatoumafi. Mau ʻi heni ai he pongipongi ko eni ke mau hiva haleluia, pea mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko e faʻē ko eni kuo ke ui atu ki he nofoʻanga maʻu, pea ʻalu atu ʻo ʻafio ʻi he ʻafioʻanga kuo ke teuteu ʻa e ʻapi maʻa hoʻo kaunanga. ʻOku mau fakafetaʻi he houa ko eni ʻe ʻOtua. Siʻi homau ngutu ʻo kimautolu ke mau fakamālōʻia e ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau punou pē ʻo pikinima fakataha he pongipongi ko eni. ʻA e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu mo e fāmili, mo e siasi hono kotoa. Koeʻuhi ke kei tala pē e langilangi mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Koeʻuhi ke kei tala pē ʻoku mau feʻofaʻaki ʻa e meʻa ko ia naʻa ke tuʻutuʻuni ki hoʻo kau ako. Te ke ʻilo pē kimautolu ʻi haʻamau feʻofaʻaki. Fakamolemole ʻAlā naʻa kuo mau tōnounou ʻe mau fai ʻa e feʻofaʻaki. Ka ko e ʻaho ko eni ʻoku mau punou atu ki he ʻAfiona fakafetaʻi mo fakamālō. Mau ikuna, koeʻuhi pē ko e ikuna ʻa e ʻAfiona naʻe fai he funga kolosi maʻa kimautolu. Tuki ho ongo nima mo ho ongo vaʻe, pea hoka taoa mo ho vakavaka. Koeʻuhi kae moʻui ai ʻa e faʻahinga ʻoku tui pīkitai, ke nau maʻu ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Fakafetaʻi homau laumālie ʻe ʻOtua he houa ko eni. Lilingi mai ʻa e fononga mo ho fiemālie. Tāpuaki mai mai siʻi loto fale, Sia kae ʻumaʻā e toenga, ʻufi mo e fānau mo e fanga mokopuna. Mau ʻohake kotoa pē kinautolu ʻo tuku atu ki he nima māfimafi ʻo e ʻAfiona. Hapai atu ʻa e siasi mo e toenga, e fāmili mo e maheni ʻoku mau ʻi heni he pongipongi ko eni. ʻOatu kotoa pē ia ki he nima māfimafi ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu pē ʻo fai mo e lotu fakafetaʻi ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue, ko e 400 ʻo e himi. ʻOku fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuʻaki ia ha ʻao pouli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻOku fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuʻaki ia ha ʻao pouli fau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei, ʻa e tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku ʻusa pē kaukaua pea loi. ʻO taivasi taʻelotu ē, kai kātoanga ia, papala fuʻu ʻa Lāsalosi, mo nofo fiekaia. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei, ʻa e tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku ʻusa pē kaukaua pea loi. ʻO taivasi taʻelotu ē, kai kātoanga ia, papala fuʻu ʻa Lāsalosi mo nofo fiekaia. ʻE ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoua ʻe fai mamata pē, kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē, ko ʻene ʻai pulonga, ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoua ʻe fai mamata pē kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē, ko ʻene ʻai pulonga, ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Veesi fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē, ʻe hā kotoa ʻamui. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni, ʻoku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē, ʻe hā kotoa ʻamui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻa homou ʻofa ʻi he fānau mo e fāmili hono kātoa, siasi, ʻa e ngaahi maheni kotoa pē, fai kotoa pē huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tōmasi, ʻa e tali siasi. ʻAho tali ʻo e siasi ʻofaʻanga ni. Ko e ʻaho fakaʻosi eni ke tatau mai koe. Ke tatau mai koe ka ke ʻalu ko ia ʻikai ke toe fai ʻetau iva. ʻOiauē, tali, tuʻa ka ke ʻomai mo fai malimali. ʻOiauē, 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 Papi ē. Hanga mai ke siʻaki ke ke haʻu ʻo fai hiva. Tala mai ke ʻai pē ʻa e fakamālō ʻo fai hiva pea ko hiva ai. ʻOiauē, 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 Papi ē, lea hake. Lea hake ke siasi. Mālō. Tapu mo e potu toputapu ni. Kau fakatulou atu. Fakatoumafi. Toka pē kau fakafofonga ha lea fakamālō. Fakamolemole pē ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e taʻahine fahu. Kuo tongia kita he ʻulumotuʻa ke u tuʻu atu ʻo fakafofonga atu ʻa e lea fakamālō ʻa e fāmili makatuʻunga faifita ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou tui pē ʻoku tala, ko e ʻuhinga ko e fotu atu ʻa e motuʻa ni. ʻE ongo tautehina naʻe lele mai mei Niuē, ʻo na fakatoumali ʻi he funga afo ʻe 100. Lahi taha ko Manongi he Toa, Tohotoa. Malia pea mo Mafi Tonga ʻo Haʻangongo Kilitoto ʻi Malapa. Fānau ia e fānau ʻe toko fā, lahi taha Tupou, Tohotoa, Moeakiola, Kailaha, tuku ai ʻa Mafi. Siʻisiʻi, motuʻa ko Viliami Folau, Tohotoa, fānau ia ʻa e fānau ʻe Lisi Tohotoa, Kato Tohotoa, tupu ai motuʻa ko eni. ʻUhinga e tuʻu atu, ko una kita he ʻulumotuʻa ke u fakafofonga atu, tafaʻaki faʻē, ʻa Fakatoumafi Kailahi. Fakamālō atu Setuata, koloa folofola ʻo e ʻaho ni. ʻOku taimālie ai e fānau mo e fanga mokopuna. ʻIkai te u maʻu ha lea feʻunga ke u aoao kakala ke fakahoungaʻaki. Talu mei he kamataʻanga ʻo e failotu ʻo Fakatoumafi mo hoʻo tuʻu tafaʻaki. Ko e kiʻi siasi pē eni naʻe moʻui ʻaki he faʻē fita ni. ʻOku ou laukau ʻaki, ʻoku ou lau koloa. Pea ʻoku mau mātā ʻo fakatatau ki he folofola ʻo e ʻaho ni. ʻAho pē eni naʻe talaki ʻi he mōmeniti ko eni ʻoku mau tui fakapapau ki he māfimafi ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakaʻinasi ʻaki kitautolu. Ka fakatauange Setuata kae ʻumaʻā e toenga ʻo e siasi ke fakakoloa kimoutolu ʻo ʻoatu mo ha ivi, ʻuhinga ko e hala fononga ʻoku tau fononga ai ʻi taimi. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi hounga ki he fānau paea, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna, pehē foki ki he houʻeiki ʻi he tuʻutuʻuʻanga kava mo siʻi funga afo ʻe 100 he ʻapi ko Haʻangongo Kilitoto. Leveleva e lea kau tatau atu. Mālō. Ke Ko e ʻalu ko ā Seseli ki ʻAkasaneki. Ko e ʻalu ko Seseli ki ʻAkasaneki ʻa e kane foʻi tafaka. Ko e ʻalu ko ā ʻo Seseli ʻo Seniti. ʻE ʻikai toe ala Sāteki ʻa Paʻanga. ʻOiauē, ko e tala mai ke tuku mai ko ia Sāteki. Mai ko ia Sāteki, ko Sāteki ʻoku ne hanga ʻo tauhi kimaua. ʻOiauē, kuo lave ʻa Sāteki ʻo ʻaho. ʻOiauē, kuo ʻomai. ʻOiauē, ʻoiauē, mālō muʻa, mālō muʻa ngaahi kāinga, mālō muʻa hoʻomou kehekehe. ʻOiauē, kuo ʻomai. Tuku pē ke nau ʻomai ʻo fakalāngilangi pē ke haʻu ʻo paupau kia Sīsū. ʻOiauē, ʻoiauē. ʻOiauē, mālō muʻa, mālō muʻa siʻo kei nofo mai. Tau lahi ʻeta nofo feohi. Ko e fuʻu tau lahi ʻeta nofo feohi. Tau feohi, tau lahi ʻeta nofo feohi. ʻOiauē, ʻoiauē, Ka kuo ke fakamoʻui hoku laumālie. Mālō hoʻo ʻofa. ʻEiki, ko ho sipi au naʻe mole. Naʻa ku hē ʻo mamaʻo meiate koe. Ka kuo ke fakamoʻui hoku laumālie. Mālō hoʻo ʻofa. Mālō hoʻo ʻofa. hoku talēniti kotoa, ko ia kuo u maʻu ke ʻai ho lāngilangi kotoa ʻiate au. Sīsū, ko koe pē ʻa hoku koeli, fakafoki au ki ʻapi ʻi he Tamai, ke u nofo maʻu mo ia hono mālohi, ʻo ʻilo fakafetaʻi kuo u moʻui, ʻo ʻilo fakafetaʻi kuo u moʻui. Ko e kiʻi foʻi hiva ko eni ʻoku, ko au pē mo Mafi kuo fakataʻutu heni. Ma faʻa mai ki falelotu ni. Naʻe manako e fineʻeiki ki he foʻi hiva ko eni. He naʻe ʻofa pehē ki māmani ʻa e ʻOtua, ne foaki hono ʻAlo, hono ʻAlo pē ʻe taha, ke ʻilonga pē ʻa ia te ne tui kiate ia, ʻe ʻikai te ne ʻauha, kae moʻui taʻengata. Sīsū, mālō hoʻo ʻofa kiate au angahala. Naʻa ke loto pē ke fua, naʻa ke inu hono kona, kau tauʻatāina. Neongo hono faingataʻa, fihi hono ngaahi hala, neongo hono mamafa, ko e ʻakau fakalava. Ka naʻa ke kātekina mo ke fua tokotaha, inu hono faingataʻa ʻi he hulu hoʻo ʻofa. pē ke fua, naʻa ke inu hono kona, kau tauʻatāina. Sīsū mālō ʻofa kiate au angahala. Naʻa ke loto pē ke fua, naʻa ke inu hono kona, kau tauʻatāina. Sīsū mālō ʻofa kiate au angahala. Naʻa ke loto pē ke fua, naʻa ke inu hono kona, kau tauʻatāina. Naʻa ke inu hono kona, kau tauʻatāina. Te u hiki ʻa hoku leʻo, ʻe fai atu kae fakamālō. Pea pē ʻo ʻeku hiva, mālō Sīsū ʻa hoʻo ʻofa. Te u hiki ʻa hoku leʻo, ʻe fai atu kae fakamālō. Pea pē ʻo ʻeku hiva, mālō Sīsū ʻa hoʻo ʻofa. Pea ange mai ʻe au hoku malava, ka ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū ʻoku hounga ʻa e ʻofa kuo u aʻusia. Pea ange mai ʻe au hoku malava, ka ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū ʻoku hounga ʻa e ʻofa kuo u aʻusia. peni ʻEiki fai mai hao fekau. ʻAlu ʻeku manatu, Sīsū e ʻaho ne ke ui ai au. Talu ai ʻeku fakapapau, ko au ʻEiki, ʻEiki fai mai hao fekau. Pehē ange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū ʻoku hounga ʻa e ʻofa kuo aʻusia. Pehē ange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū ʻoku hounga ʻa e ʻofa kuo aʻusia. Pehē ange mai ʻe au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū ʻoku hounga ʻa e ʻofa kuo aʻusia. ʻA e ʻofa kuo aʻusia. Pea te ne tali koe, talaʻia ho loto hohaʻa. Te ne tokoni mai ʻi he fononga ni. Te ne tokoni mai ʻi he faingataʻa. Te ne tokoni mai ʻi he faingataʻa. ʻI he tapu atu ki he houʻeiki kae pehē ki he Toluʻi Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafio he fale ni. Kae ʻatā pē muʻa ke fakakakato atu e kiʻi fatongia ko eni. ʻOku ʻi ai e kole atu mei he motuʻa ni, ko e faingamālie eni ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane manatu melie ki he kaunanga ko eni, ko hono faingamālie eni ki he houa ʻe taha ko eni, ʻi muʻa ke fakakakato ʻa e polokalama failotu. Ko ia pē, mālō. Kole pē ke u tuku pē kiʻi faingamālie ko eni ke fai atu manatu melie. Kuo kei siʻi ʻenau nofo pē mo Mafi mo Naufahu. Nau tupu hake nau pehē pē ko hoku ongo mātuʻa ia. Poto ke ʻalu ako fakapuleʻanga nau tala mai ke mau ʻai family tree. Pea u haʻu ʻo talaange kia naua. Pea na toki tala mai, ko ʻeku kui naua, kau naua he kui ʻofa. Naʻa na ʻofa tatau pē ia mautolu kau mokopuna mo ʻena fānau. Ko ʻeku manatu melie kia Mafi, ʻeku ako ʻi kolisi. ʻEne siʻi ʻā he fā hengihengi. Ko e feinga ke stars. Mau kuki mau pea mau kai mai meʻakai pongipongi. Ka ko mautolu naʻe pau pē ke mau fakamē kotoa pē. Naʻe pau mau pē ke mau lauloto. ʻIkai ke toe fai ha lau Tohi Tapu, pau pē ke lauloto e ʻū veesi folofola. He kapau ʻe toe fehālaaki ʻe tā ia Grandpa. Mafi. Naʻa ma pele pē mo e kata, ma talaange te u fukingi. ʻIkai ke u lava totongi ʻene ʻofa naʻe fai kiate au. Fakamālō meʻa kotoa. I'm going to miss you. Ta fāpele. Ko ia pē, mālō. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he ʻafioʻanga ʻoku tau kau fakataha ai pea mo e Taʻahine ʻo e ʻaho ko eni. Kātaki moʻoku ʻa e faingamālie ke fai atu ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Tupu hake pea mo e faʻē ko eni heʻemau kei siʻi, mau tupu hake he homau kiʻi fonua ʻi Holonga. Pea ʻalu hake ʻemau nofo mo e ongo mātuʻa ko eni. Ko e faʻē ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano leʻo ia ʻoʻona heʻemau nofo ko eni homau kiʻi fāmili. Naʻe hoko e tuʻutuʻuni ʻemau tamai, ko e lao ia. Pea hoko pē ʻa e faʻē ia ko eni, ʻoku kau fakataha pē ia mo mautolu, ʻi he manavahē, ʻi he lea ko eni ʻemau tamai, mo e tuʻutuʻuni ʻemau tamai ʻoku fai homau kiʻi ʻapi. Tupu hake pē he faʻē ko eni, teʻeki ai ke mau fanongo mautolu, talu ʻemau kei iiki hake. Kuo haʻu ha kiʻi foʻi lea kovi pē mei he ngutu e faʻē ko eni. Ka mou ʻilo kotoa pē siasi, ko mautolu ia, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hoko ia ki he faʻē ko eni. He ko e ngutu kapekape mo e ngutu ʻikai ke ʻilo ia ʻoku faʻa talamai he fineʻeiki, ʻikai ke ʻilo pe ʻoku mou hoko ki hai. Ka ko e ʻaho ni, kuo toki mahino kiate kimautolu ʻa e meʻa naʻe tōkaki heʻemau faʻē talu ʻemau kei iiki. Tupu hake pē homau kiʻi fāmili, pea ko au pē pea mo e taʻahine ʻAmelika, pea mo Fīnau, mo e kiʻi tamasiʻi ʻamautolu kuo mālōlō atu siʻisiʻi, ʻosi haʻu e kau tama lalahi ia, nau ʻalu nautolu ki muli. Mau tupu hake pē homau kiʻi ʻapi. Ko au pē naʻe lahi heʻemau kau nofo. Fai ai kiʻi folosou heʻemau kiʻi potungāue talavou, ʻoku ou nofo mai au ʻi he ako kau au ʻi he folosou. Ko ʻeku sio ki he faʻē ko eni, ʻene hanga ʻo ngaohi hoku teuteu ʻi he taimi kotoa pē. Ka mau ka ō folosou pea mau ō koniseti holo he ngaahi feituʻu kehekehe ke langa homau kiʻi falelotu ko eni Holonga. Ko ʻene tui ʻa hoku ngaahi teunga ke u ʻalu ʻo fai ʻaki e tauʻolunga ke maʻu ai ha paʻanga ke langa ʻaki homau kiʻi falelotu. Pea aʻu pē ke mau folau mai ki muli ni, pea u haʻu ki heni ʻo hē holo ai. Talu ʻeku haʻu ki heni 84, ko hoku 17 pē ia. Haʻu pē ʻo hē holo e feituʻu ni, mo ʻeku tā atu ki he fineʻeiki, ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻa ku haʻu ai ki heni, ke u haʻu ʻo fakaʻofa e fonua ko eni. Ko ʻetau nofo ʻi Tonga ʻoku tau ʻilo kotoa pē. Pehē tautolu ko ʻetau ō mai ki muli ni ʻoku maʻu noaʻia pē vala, maʻu noaʻia pē paʻanga. Tā ko e fakaʻofa atu ʻetau ō mai ʻo hē he fonua ko eni. Fai atu pē nofo, kuo na folau mai ki ʻAositelēlia ni, ʻi he kiʻi fokoutua naʻe moʻua ai ʻemau tamai ʻi he 1999. Lava mai ʻa e faʻē ko eni mo e tangataʻeiki, ʻoku ou kei fua ʻi manava ʻa e fuʻu foʻi tamasiʻi ko eni ʻoku tangutu mai ko ē ki muʻa ko ē. Pea u hoko ʻo fanauʻi mai ʻa e kiʻi tamaioʻeiki ko eni he 99. Ko e faʻē ko eni naʻe fai hono ohi ʻa Kasateki talu ʻene kei siʻi. ʻO hangē pē ko e kiʻi kaunanga naʻe tangutu ʻAlisi, ʻofefine ia ʻUfi. Talu pē ʻene kei siʻi hake mo hono ohi hake ʻe he faʻē ko eni. Taimi lahi ko e hangē ʻoku mau fua ʻa, he ʻoku mau sio mautolu ia, ʻoku ʻofa ange pē ia he fanga kiʻi tala pē ko ʻene kiʻi fānau. Ko e kiʻi tamasiʻi lahi ia, Tāmasi, hoko kia ʻAlisi, pea hoko kia Kiate, pea mo Sāteki. ʻAlu hake pē mau nofo eni, mau aʻu mai eni, mau nofo pē, mo hiki atu e tamai, ka ko au pē eni mo ia, pea mo Sāteki ʻoku mau nofo. Pea ko ʻene maʻu pē ha kiʻi sēniti, ʻoku ʻoange ha taha ʻoku talaange ai, Mafi, Puke pē sēniti ʻo tānaki. Ko ʻene feʻunga pē ʻo lahi feʻunga ke ta ō ki he mīsini ʻo ʻave ko ē, ko ʻeta ʻalu ē. Talamai ia, ʻio. Pea ko ʻeku nofonofo pē ʻi loki, ʻoku paasi ko e loki ʻo Sāteki, ʻoku paasi mai hoku loki. ʻEku sio atu ko ē ki he fakaʻeteʻete hake ko ē ʻa e fineʻeiki, ko e ʻalu eni ki he loki ko Sāteki. Ko ʻene ʻava atu pē loki ʻo Sāteki, ʻoku ou ʻasi atu. ʻOku ou pehē atu, ko e hā ia? Talamai ia, ʻe Sia, tuku pē muʻa ke siʻi ʻave kia Sāteki, he ko Sāteki ʻoku ngāue ʻo tauhi kitaua. ʻOku ou pehē atu ki ai, ke ke ʻave koe ki ai, ʻoku ngāue pē ia ʻoku ʻi ai ʻene paʻanga, ko taua ʻoku ʻikai ke ta ngāue. Siasi, ko e faʻē fufū ʻa ʻene ʻofa. ʻI he ngaahi ʻaho fakaʻosi pea hiki, ʻoku ou ala atu ʻo puke mai nima, hono nima fai ʻema lotu. Ko ʻeku ala atu maʻu pē ki ai ʻo talaange, lau ha saame, haʻo lēsoni lauloto ka ta fai ʻeta hiva, kae fai ʻeta lotu. Fai pē ʻema hiva toko ua, talamai ʻe ia, ʻoku ʻita e kau meʻa ko ena ʻoku tau tākoto fakataha, mau tākoto fakataha heʻeta hiva. ʻOku ou talaange, ʻoku nau fiefia kinautolu mafi ʻenau fanongo ki ho leʻo. Ko e ʻosi pē ko ē ʻema hiva pea u ala atu ʻo puke mai hono nima. ʻOku ou talaange, Fatomafi, teuteu ā ko ho hala. ʻOua naʻa ke fihia hoʻo sio mai ki heʻemau moʻui, heʻemau ō mai ki heni he taimi kotoa pē. Teuteu ko ho hala. Ko e lea eni ʻa e faʻē ko eni. Haitelenisia, mālō e tauhi. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakamanatu atu kia koe, tuku ā hono ngaohikoviʻi ʻa Sāteki. Ko e kiʻi foʻi lea maʻu pē ia ʻoku ne lea mai ʻaki kiate au. He ʻoku ne ʻilo pē ko ʻeku ʻita pē ʻa Sāteki, kaila. Ko e kaila pē ko ʻeku ʻosi talamai pē ke ʻoua muʻa ke tuku ā ngaahi Sāteki. Pea ko e meʻa ia ko eni ko koe ʻoku ʻaho ni, fahu pē ʻa Sīsū ʻi he faʻē ko eni. Fai pē ʻa e fetuʻutaki ki he fahu, pea ʻoku tala mai mei he fahu ʻoku ʻikai ke ne lava mai, ʻoku ne fokoutua. Pea tala ki he ʻulumotuʻa, fiemaʻu pē ke ʻomai ha fahu mei ha feituʻu. Tala mai he ʻulumotuʻa, ʻave pē ha mokopuna naʻe ngaohi ʻe Fatomafi ke haʻu ʻo tangutu. Tala mai Sāteki, ʻo mi. ʻOku ou pehē ange ki ai, te ke kei tangata pē, pea te ke kei siʻi, ko ʻAlisi. Naʻe lahi pē ʻa ʻUfi, pea ʻoku lahi pē ʻa ʻAlisi. Ko ia ai siasi, he ʻaho ko eni, ʻoku fakafetaʻi ki he ʻEiki hono ʻomi ha faingamālie e fanga mokopuna ke nau tangutu ʻo fai ʻa e fakalāngilangi. Fakamālō lahi ki he ʻulumotuʻa. Fakamālō lahi ki he fahu ʻi hono fakangofua mai ke tangutu ʻa e fanga mokopuna ʻi he sea ko eni. Tala mai he kiʻi taʻahine ko eni ʻoku tangutu ko ē ʻi muʻa, why Sāteki, not me? Kae kehe, ka ʻoku nau siʻi fiefia kotoa pē heʻenau lava mai ʻo kau he ala ki he sino e fineʻeiki, tangutu. He ko e tuai pē ha hū ʻa Sāteki he holo, kuo ʻuha atu ʻa Sālote mo Pita mo Sunia mo Sāteki ke toʻo e pale ʻo Sāteki. Ko ia ai ʻoku fakafiefia, ko e manatu melie ki he faʻē ko eni, ʻikai ke fakalau ai. Ko e teu pē ke maʻa mai ke lotu, ko ʻeku sio hake pē ʻoku ʻuhoʻuha. Pea pehē ko haku fuʻu ʻafu, ʻoku ou talaange, Mafi, nofo koe he lotu. Naʻa faifai ke toe ʻalu ʻo puke he ko eni ʻoku ʻuha. Talamai he fineʻeiki, ʻoku ʻuha falelotu. Siasi, ʻilo lelei pē he faifekau pea pehē ki he siasi, neongo e ʻuha, neongo e ʻafu, ke hifo pē fineʻeiki he meʻalele, luelue mai ki falelotu. He ko hono foʻi leʻo ʻoku haʻu ʻo hiva ʻaki he kiʻi siasi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo ne hanga he faʻē ko eni ʻo akoʻi kimautolu ke hoko atu ʻa e ngāue. Fakamālō lahi e ongo faifekau ʻi he ngaahi lotu mo e ngaahi tokoni fakalaumālie kotoa pē naʻe fai maʻa e faʻē ko eni. ʻOfa atu ki he ʻulumotuʻa, ʻofa atu ki he tuongaʻane naʻe lava mai mei Tonga, pehē ki he siʻi fāmili tamai mo e fāmili faʻē ʻo Fakatoumafi. Tau fiefia kotoa pē ʻaho ni. Tau kiʻi ʻafua eni. Hanga pē fineʻeiki ʻai pē ke kiʻi ʻuha. Pea ʻoku tau ongoʻi pē ʻoku tau māfana pē heʻetau ʻilo fakapapau ʻoku ʻi heni e Laumālie ʻo e ʻEiki he falelotu ko eni. Ko ia ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi, ʻofa atu ki he Kakepa, Kapukava mo houʻeiki, pehē he fakafofonga ʻo ʻoku fai he ʻaho ko eni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē siʻi ngaahi fofonga faʻē, pehē ki he kiʻi ʻofefine ʻo ʻIlaisa, ʻa e foha lahi ko eni ʻa homau ʻa e ongo mātuʻa. ʻOku ne ʻi heni, siʻi lava mai kuo mole ʻene tangataʻeiki, pehē ki hono kiʻi tuongaʻane ʻa Motuliki, pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Pehē ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pehē kia Helena, pehē kia Monika, mālō e tokoni, pea mālō e ʻofa. Kuo ʻalu e fineʻeiki ʻo tokoto ki he feituʻu ʻo e nonga mo e fiemālie. Ko ia ʻa e fakamālō pea mo e manatu melie ki he faʻē ko eni, tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito. Kātaki pē ka ʻata mau. Kiʻi manatu melie mo e fānau. Manatu melie pē ki he faʻē. He fefine angalelei mo e ʻofa, ʻofa kātoa he fanga mokopuna kotoa. ʻA e lāsia, ki ha taha ia hoko ia mautolu ke mau faʻē. Fefine angalelei lahi. Heʻikai ke ngalo ia mautolu. Ko ʻene meʻa pē naʻe fiefia ai ke mau ō ange pē ʻo pele mo e hiva fakalotu. Fakamālō atu kia moutolu kotoa, siʻomo lava mai. Tau fakafeʻao ʻemau faʻē. ʻOfa lahi atu kia moutolu kātoa. Kole pē ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā mai kiʻi finemotuʻa Uitou ni, kiʻi finemotuʻa masiva, ke fai atu siʻa manatu melie ki siʻeku faʻē. Talu ʻeku tupu mo e mamata he faʻē ko eni. Faʻē tōnunga, faʻē ʻofa, faʻē faʻa kātaki, faʻē faʻa fakamolemole. Faʻē ko eni, naʻe ʻikai ke nofo ia ke fai e ngaahi ngāue ko eni ʻoku fai ʻe he ngaahi faʻē ʻo honau ngaahi ʻapi. ʻA e lālanga, pe ko e kokaʻanga. Faʻē ko eni ne siʻi muimui pē heʻemau tamai. Pongipongi kotoa pē, laine ʻe 4, kuo ʻosi fai homau fafangu. Ko e taimi ʻemau lotu. ʻOsi ʻemau lotu, ko e mau ia ʻena teu ʻena fononga ki tōkanga. Te na ʻalu, tuli mai pē efiafi ke lotu efiafi. Taimi lahi, mau ō mai ki muli ni, pea kuo mau lava lea. ʻAi mau lava mautolu lea ʻi Tonga. Fononga mai ʻeku tamai pea u ʻeke ki ai. Naufa, hangē ne mau kiʻi ongoʻi pōpula ʻi Tonga. Pongipongi ko homau fafangu. Efiafi ko e lotu kuo ke pau ke ke aʻu mei ʻuta kuo mau ʻosi maau. Tā lotu pongipongi. Teʻeki ai tā ia kuo ke ʻosi ʻi ai ko huahua e hiva pē ʻi falelotu. Tā ʻanga ua kuo ke hua himi ʻuluaki sio hake ʻoku ʻikai ke mau ʻiloa. ʻOsi pē hua himi mau fanongo atu ki he ʻulu moli mo fesifesi mai. Ko ʻemau lele ia ki falelotu ʻo tō taʻutu ʻi muʻa he falelotu. Tamai tangataʻeiki ʻoku ou talaange, ko e hā ʻoku ke faʻa fafangu ai mautolu he laine 4. Taimi ʻoku ifo ai mohe ʻa e kakai. Tamai tangataʻeiki, ke ʻilo. Ko e tangata ke ʻuluaki ʻā ʻo fai fakafetaʻi, ka ʻoku ʻikai ko e manupuna ʻe ʻatā. Pea ʻoku ou fiefia ai he takihala naʻe fai ʻe he tamai mo e faʻē kiate kimautolu. Faʻē tōnunga. Meʻa kotoa pē ke lelei. Hangē ko e lave naʻe fai ʻe Sia, naʻa te tupu hake pē ʻo sio ʻene moʻui ʻaki e ngaahi meʻa naʻe kau ki ai ʻa Sia. Ko au ia, naʻa ku siʻisiʻi taha. ʻAlu hake pē au ʻo toe fai e meʻa ʻeku faʻē. ʻIkai ke u poto au he fō, ʻikai ke u poto au he feihaka, ʻikai ke poto au ha meʻa. Ko e talaange pē ko koa, kapau ko e pehē mai ke u ʻalu ʻo fana meleni mo ʻalu ʻo huo ko e meʻa ē naʻa ku poto ai au. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ha faʻē ʻofa naʻa ku tupu mei ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia te te fanongo ʻoku lea hohaʻa mai, pe te ne tafuluʻi. tafuluʻi kita. Taimi lahi ʻoku mau fononga mai ki heni pea tō mai fineʻeiki naʻa nofo mo Sia. Faʻē naʻa nofo, kuo siʻi hiki atu kia Tāmasi mo Ngie. Hiki atu kia ʻUfi. Kiʻi hiki mai pē kia au, kae toe foki pē ia kia Sia. ʻOku fakamālō lahi atu Sia he ʻofa mo e tauhi siʻetau faʻē. ʻIkai ke lau ha hela pe ko ha faingataʻaʻia. ʻOfa atu kia ʻUfi. Mālō e ʻofa mo e tauhi. ʻOfa heni kia Tāmasi, siʻi lava mai mei ʻAmelika. Mālō e ʻofa mai ki he faʻē. ʻI ai pē ʻoku ou manatu, kiʻi meʻa ʻoku ou manatu ki he faʻē mau feohi. Kau tama foki, ko e kau tama ʻoku leʻo hohaʻa. Ko au ia ko e kiʻi finemotuʻa leʻo vaivai. Pea ʻoku ou poto pē hano ngaahi fineʻeiki ke maʻumaʻu pē ʻene kata. ʻOku hangē au ia ha kiʻi clowns ki he fineʻeiki. Ko ʻemau pele, siʻi fakaʻofa. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe fehoa mo ia. Ko e ʻuhinga foki ʻoku nau foʻi nautolu he foʻi, ko e ʻuhinga ko e fineʻeiki ʻoku ʻai ia mo kiʻi kemi. Ko au pē ʻoku masiʻi hoa, kamata pē pea ʻosi pea matanima. ʻAi pē ha meʻa ke siʻi fiefia. Ko ʻeku ʻalu atu pē ʻosi tangutu mai pē ke ma hoa. Ko e ʻuhinga foki ʻoku ou poto au hono ʻai ke maʻu ʻene fiefia. Ka ʻoku ou siʻi nofo manatu ki ai. Konga kimui ʻene moʻui, mau ʻi falemahaki pē pea u fononga au ki ʻapi. ʻAsili ko e mahaki, ʻikai ke ʻi ai ha taha ke siʻi tauhi, ko siʻi fānau pē, ʻikai ke ʻi ai ha hoa ke siʻi tauhi kita. ʻAlu au ki ʻapi kae poʻuli pē ʻoku ou sio hifo ʻoku text ange ʻa ʻUfi. Fīnau, ʻai ka ke haʻu. Ko eni ʻoku ou tangutu au mo Sia ka ne ui pē ia koe. Mahalo pē, mahalo ko e ongo tama pē naʻa na fanafana naʻa ua ia naʻe ui ai au he fineʻeiki. Ka ko e ʻalu atu ki falemahaki, ʻo maʻu e faingamālie mo e faʻē, siʻi mātuku atu ʻa Sia mo ʻUfi ʻo mālōlō, ka ma nofo pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou toki mātā ai he hiki ha taha mei māmani. Ko ʻene ui pē Fīnau. Fīnau, ʻai mai ko e siʻi langa ʻeku ui pē au. ʻIkai ke u ʻilo, kapau naʻe ko e toketā au naʻa ku siʻi ala hifo he ngaahi tafaʻaki ʻeku siʻi langa. Ko e ui pē hoko mo ʻene mālōlō. ʻOku ou ʻofa lahi atu heni kiate kimoutolu, ki he faifekau, pehē ki he setuata, ʻumaʻā e kau ʻeletā, ʻumaʻā siʻi kāingalotu ʻo Koinonia, he ʻofa mo e tokanga ki siʻi faʻē ko eni. Ne laukau ʻaki pē kiʻi siasi, fiu ai he fakavilivili atu. Haʻu koe ke tatau ʻe ke mau lotu kuo ofi. Kae, ʻofa pē he kiʻi siasi. Ka ʻoku ou fakafetaʻi, ko e fineʻeiki ko eni naʻe ʻikai ke toe liliu ʻene tui ki he ʻOtua. Meʻa ia ʻoku mahuʻinga kiate au, ko e fineʻeiki falala ʻOtua. Ko ʻeku ʻalu ki ai loto ke hiva e ngaahi saame, ke hiva ʻene ngaahi manako, lau ʻene ngaahi saame. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻomi ha faʻē ne maʻu ha loto toʻa. Neongo ai e langa mo e faingataʻaʻia, ʻeke atu kita ʻe Tamai ʻoku ʻikai ke langa ia. ʻOku ou ʻofa lahi ki siʻeku faʻē, Mafi. Kole fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha tōnounou naʻe hā meiate au mo e kiʻi fānau. Kole fakamolemole atu Mafi. Naʻa ke ʻilo pē au. Masiva pē, koloa pē ko e ʻofa pē mo e fiefia. Koloa pē ka ʻoku ke malimali pē taimi kotoa. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa fāmili, ʻulumotuʻa mo siʻi kāinga mei Pea, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō siʻi fua fatongia ki he faʻē ko eni. ʻOfa atu kiate kimoutolu siʻi fānau, ngaahi hoa, siʻi fanga mokopuna fakatou Mafi. ʻOfa lahi atu ki homou ngaahi fofonga ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mou fua. Meʻa pē ia ʻoku tau fiefia ai, meʻa pē fiefia ʻa Mafi, ke ʻosi eni, tau nofo feʻofoʻofani, feʻofaʻaki, fekātakiʻaki, fefakamolemoleʻaki. ʻOku ou siʻi ʻofa lahi atu ki siʻi fāmili ʻemau tangataʻeiki, ʻoku ʻi heni. ʻOfa atu ki he fahu mo e fuʻu kahoa. ʻOfa atu kiate koe. Toki hū mai ki tuʻa ke ta toki talanoa. ʻOku ou siʻi ʻofa atu ki he faʻē. Mau siʻi faʻē naʻe lava mai mei Nuʻusila. Ko e siʻi ia ʻemau faʻē. ʻOku ou siʻi ʻofa lahi atu ʻAnita. Mālō siʻi lava mai. Neongo naʻa ke tala mai ke u tangi tuʻa kolekole ka naʻe ʻikai ke maʻu ha sēniti. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia koe. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa, ʻofa atu kia Kepa, houʻeiki. Mālō siʻi lava mai. Fakafofongaʻi e fonua mo e fāmili. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē, neongo ʻoku tui hoku matasioʻata ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi atu ka ʻoku ou ʻofa atu ki homou ngaahi fofonga kotoa. Koto kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. ʻOfa atu ki he tangata ko Paula Moimoi, mālō siʻi lava mai ʻo faʻifaʻitaki ke u kiʻi ʻasi ʻa Halaʻita. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, mou siʻi lava mai, ko e kiʻi manatu melie pē ki he siʻi faʻē ko eni. Faʻē ʻofa, faʻē faitonu, faʻē fakakātaki, faʻē faʻa fakamolemole. ʻOfa lahi atu, fakatoumafa meiate au mo e kiʻi fānau. Mālō. Hūfanga pē he fakatapu, kau fai atu ha kiʻi manatu melie. Ko au ko e sisita au, fānau ʻe toko valu. Lahi taha pē ʻa Mafi. Pea hoko kia Fetuʻu kuo ne ʻosi mamaʻo atu. Hoko kia Katiola, ʻoku kei Nuʻusila pē, mālō pē lava e luelue holo e fale. Hoko kia Novisia, ʻoku ʻi Tonga, ʻoku siʻi pehē pē mo ia, siʻi mahamahaki. Hoko kia Hetoa, ne u ʻalu atu ki ai he uike kuo ʻosi ke u sio ki ai, ʻikai ke ne ʻilo au, te toe ʻeke mai ia pe ko hai au. Pea hoko kia Maʻulupe, ne siʻi mamaʻo atu mo ia. Pea hoko kia Molisoni, mamaʻo mo ia. Ko au pē eni ko e siʻi taha. Ko u haʻu fakaaʻu atu homau ʻofa kia Mafi. Mafi, ʻalu ā koe mo sai. Ko au pē eni siʻi taha. Ko u haʻu ke fakaaʻu atu e ʻofa. ʻIkai ke ʻi ai hamau ʻaonga. Ne ke lahi pē koe, pea naʻa ke kātaki lahi, ʻofa lahi, pea ke lotu lelei. Ko au pē siʻi taha, palakū, angakovi. Mālō mo faʻa ʻalu ange hoku kiʻi fale masiva. Hiva himi, mālie, ke u fanongo meʻa ki ai mo hoku mali. Talamai hoku mali ke hangē pē ha manupuna ho leʻo. Mafi, ke maʻu ʻe koe e lelei kotoa pē. Mate ʻofa atu kia koe. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻaonga. Ko e ʻofa pē. Ko ia pē, mālō. Kole ke fakatulou atu he malumalu ʻo e fale toputapu ʻoku tau fakatātā ai he pongipongi ko eni. Fakaʻapaʻapa atu Kapukava. ʻOfa lahi atu ki he fahu ʻo e ʻaho ʻo Fakatoumafi. Tuku pē muʻa ke u fai ha fakahounga ko e tokaʻi. Ko e faʻē masiva. Ka naʻe hounga ʻa e tōʻonga ʻa e faʻē ko eni ʻoku tau lōnuku mai ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho ʻo e māvae, ko e ʻaho ʻo e mamahi, ko e ʻaho ʻo e fiefia. Pea ʻoku totonu pē ke tau fiefia. Hangē ko e failotu ʻo e Siasi naʻe kamata ʻaneuhu, ke ʻoua te tau puputuʻu. Tau fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻEiki. Ko au eni ke fai ha kiʻi fakafofonga ʻa e fāmili ʻo ʻIlaisa Kailahi. Ko e fuofua ʻo e manava ʻo e faʻē ko eni. Ko e faʻē naʻe ʻikai te ne laulanu. Ko e faʻē naʻe ʻofa tatau. Ko e manatu melie ʻoku ou ʻoatu, kae toki ʻoange ki he fānau. Naʻe kiʻi hiki ange ʻa Fakatoumafi ʻo mau kiʻi fokoutua ʻi Kulififi ʻi hoku loto fale. Taimi kotoa pē naʻa ku ako ai ʻa Fakatoumafi. ʻA e taimi ʻo e 3 hengihengi pe ko e 4 hengihengi, naʻe mohe pē ʻa Fakatoumafi pea mo Fakatoumafi Leka. Naʻa ku fanongo ki he vanavanaiki ʻa e leʻo ʻo e faʻē. Ko e taimi ia ʻoku hū ai e foha ke fononga ki he faama, ke laku e puha e kāinga ke fai ai e ngāue. Naʻe hiva ʻa Fakatoumafi, pea naʻe faʻa ʻeke ange ʻe ʻIlaisa, ko e hā koā ʻoku ke hiva pongipongi ai? Naʻe tōkaki ʻe Fakatoumafi e loto fale, paea e lotu ʻi Kulififi kia ʻIlaisa. Ko e taimi eni ʻe vanavanaiki ai ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e taimi eni ʻoku tangi ai mo kio e manupuna ʻo e ʻatā. Taimi eni ʻoku ngāue ai e faʻahinga ʻo e tangata ke fakaʻaongaʻi honau taimi ʻi he māmani ko eni ʻoku tau ʻi ai. Fakatoumafi, ʻoku ou salute atu he ʻaho ko eni. Kuo u monūʻia hoku loto fale, he naʻe hilifaki ai ʻa e kakala ʻo Fakatoumafi. Pea neongo ʻa e fānau fefine, fānau tangata ʻa Fakatoumafi, ka te u kei uiui pē Fakatoumafi ʻo aʻu ki ha ʻaho kuo u ʻosi mei he māmani ko eni. Ko e fakakoloa ia ki hoku kiʻi fāmili. Pea mole e falalaʻanga, maafe atu pea mo Fakatoumafi, fai e fetuʻutaki ki he foha ko eni. Ko fē ia koe, tau fakataha pē ki he faʻē ko eni, ko e kui, ke mo aʻu ki ai. Talamai ʻe Motiliki, ko au ʻoku ou ngāue, te u toki feinga atu pē. Mālohi he hoko ʻa e foha ko eni ki he tamai, ʻa e tamai ngāue. Ko Fakatoumafi, naʻe ʻomi ʻo nofo pea mo e kui he kiʻi taʻu ʻe taha, ʻo fai ai e kiʻi kumi fakaʻatamai he feituʻu ni, Senela, ka ma nofo pē mei ʻuta. Naʻe fakafoki ange ʻa Fakatoumafi ʻi he taimi naʻe foki ange ke mau feohi. Naʻe teʻeki ai ke u sio ki he kaunanga ko eni, naʻe liliu e founga, naʻe liliu e fōtunga, pe ʻe fai haʻane faʻahinga fili ʻoku taʻefeʻunga. Ko e tōkaki ia ʻa e kui, ko e kui ʻoku taʻeʻiloa ʻetau feohi he ʻaho ni, ko e kui ia ʻoku fuʻu fakangalongataʻa hono ʻulungaanga. Ka ʻita e fanga tuofāfine ʻo eʻa mai ʻoku nau fakalotoloto mai kiate au. Ko e faʻē ia naʻe malimali pē. Pe naʻe ʻi ai hano loto, ka naʻe tala ʻe Fakatoumafi ia ʻa e foʻi lea ko e ʻofa. ʻOku ou ʻofa atu. Hanga he fahu naʻe kamata he pongipongi ni ʻo langaʻi mamahi mai kiate au, ke ne fakamanatu mai ʻa e ʻofa ki faʻitoka kia ʻIlaisa. ʻOku ou ʻofa atu ki he ngaahi fahu kotoa fakaʻofoʻofa ʻo Fakatoumafi he ʻaho ni, hono fuʻu fanga mokopuna. ʻIo, ka te u kei uiui pē au Fakatoumafi, he naʻe fakakoloa ia he loto fale ʻo ʻIlaisa pea mo Motuliki Luani Kailahi. ʻOku ou ʻofa atu kāinga, ko e manatu melie, ko ʻete haʻu ʻo te kei toʻo hake ha meʻa naʻa te manatu. ʻoku ʻaonga, pea hounga, pea tokaʻi ai ʻa e faʻē pe ko e kui ko eni he ʻaho ko eni. ʻOfa lahi atu ki he fanga tuofāfine. ʻUfi ki Tonga pea pehē kia ʻEtelēnisia Fīnau. Ko e fakahingoa ʻo Fakatoumafi, ne ʻosi mahino ko Fakatoumafi ʻe ui. Naʻe kolosi ʻa Fīnau he falemahaki ʻo loto Griffith. ʻIlaisa, ko hai e hingoa? Talaange ʻIlaisa, ko Mafi. Ko e lea ʻa Fīnau. Fakahū atu e Fīnau ʻi muʻa, kae ʻi mui e Fakatoumafi. Taʻahine Fīnau, ʻoku ou ʻofa lahi atu. He ʻoku hoko pē ʻa Fīnau kiate koe. Kuo mālōlō ʻa Mafi he ʻaho ni. Te u ui pē au e Mafi ʻi hoku loto. Kau lea atu pē Fīnau. Te u ui leva e Fīnau. He ko e potu siasi ʻoku mau kau ki ai. Ko e hua pē ha himi, kuo tētēnoa mai taʻahine ko Fakatoumafi. Ne hokosi e hingoa kuo ui ki ai. ʻOfa atu ki homau moʻumata fanga tuofāfine. Pea pehē ki he tamai ʻoku kei moʻui, tamasiʻi Tamasi. ʻOfa atu kiate koe mo ka. Ko e ʻalu ki he peito ki he tafu. Fakamālō ka ke sai atu ʻo fai fatongia. Fakamālō atu fāmili, kāinga ʻo ʻIlaisa. Ko e kiʻi, ongo kiʻi mataʻi paea eni. Te u ʻange pē ki he kiʻi miniti pē ʻe taha, kae kehe pē ʻoku na fakafofonga. He ko e tuʻu ko ia, mou sio mai moutolu fāmili, kuo ʻosi ʻi he tafaʻaki au ʻe taha. Ko e tafaʻaki eni ʻoku mou fiemaʻu moutolu ke mou fanongo ki ai. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu. Mālō. Hi. I just want to give thanks to the Lord above for giving me this opportunity. I didn't want to stand up. Because if my dad was here, he won't be here. He would walk out with his glasses on. He wouldn't even be able to face his mom. I remember staying here with Grandma and Ngi and Tamasi moving out, and I stayed with her for, like, I'm not sure, for a bit. And I remember waking up in the morning and she'd be calling me, she wants to eat, and I don't know how to cook, so I just make Weet-Bix probably three times a day. And knowing that I asked I wanted to go back home, I regretted it because the face on her, she wanted us to move here. When she sees Dad, she just rubs his hands while he's looking the other way. When she seen me, I thought she would forget me after Dad's funeral. But I seen her at the birthday, and I remember the look on her face. It's like she's seen Dad again. Grandma, I remember waking up every morning, hearing you sing your hymns. I'm not like you. I wake up, I go on my phone, you wake up, sing your hymns, do your lotus. And that's what I loved about you, Grandma. All I do every time I come back from school is pele. As much as we would argue because our English barrier and Tongan barrier wasn't well, we'll just argue until we find out how we're gonna play. But Grandma, I'm so grateful that I got to be in your life. And I hope that your children still thinks of me when I go back to Griffith. Mum wasn't gonna come, but I told Mum that she needs to, 'cause Grandma still loved her, even though Dad's not here. But I don't wanna keep this too long, but I just wanna tell you, Grandma, I love you so much, and may you rest in peace, and I love you all. Thank you. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Kae ʻatā mo e kiʻi motuʻa ni ke fakahā ha kiʻi manatu melie ki he kui ʻofa ko eni ko Mafi. Ko hoku hingoa ko Motuli Kailahi, pea ko e foha ʻo ʻIlaisa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa lahi. Ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. Moʻui ko eni naʻe tupu pē ʻi Tonga. Ke nau fakafetaʻi naʻa nau tupu fakataha hake pea mo Mafi. Moʻui ʻi Tonga manatu ki he keisi. Ka ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lelei kiate au ʻi hoku kiʻi ʻapi, ko e feituʻu pē taha te u ʻilo ko Mafi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi hoku moʻui, ne tupu hake ʻo ʻiloʻi ʻa Mafi. Hangē pē kiʻi ʻapi ʻa Mafi ʻi Tonga ko Haoʻanga, Haoʻanga mei he taʻi. Ka u ʻilo pē ʻoku lahi pauʻu ʻi ʻapi lele, ko e lele, lele pē kia Mafi. Fakamālō atu Mafi ʻo fakaava e matapā ke u kei ʻaʻahi ʻi ho loto fale. Mālō tāmasi mo ngie siʻi fua fatongia. Fononga ki olonga. Ongoʻi pē ʻoku moʻui ʻoku ʻi ai pē ʻa tamai, ʻi ai ʻa Mafi, ʻi ai ʻa tāmasi mo ngie. Fononga te ki ʻapi fai e faʻiteliha ʻi ʻapi ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ʻa Mafi. Taimi ni, siʻi fononga atu ʻa Mafi. Maʻu e nonga mo e fiemālie. Fakamolemoleʻi ange muʻa, pea naʻa ʻi ai ha ngaahi tōʻonga taʻetaau. Fakamālō atu kiate kimoutolu kātoa fāmili, mo siʻi tokangaʻi ʻa Mafi. ʻIkai tau toe fakalea hingoa. Fononga atu ʻa Mafi, ka mau nofo pē mo e manatu. ʻOfa atu, mālō. ʻIo. Mālō. Kole pē ke huaʻi mai pē ʻa e Te u hiki ʻa hoku leʻo. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo kamata ke polokalama ni. Kae ʻatā moʻoku ke hokohoko atu ʻa e manatu melie he fānau. Ko hoku hingoa ko Kesaia Kailahi. Ko ʻeku lele mai mei Nukunuku. Pea ko hoku hoa eni, ʻa e foha maumau koloa Fakatoumafi ʻoku kei moʻui. Tuku pē muʻa ke u kahu ngākahu he polokalama mahuʻinga ʻo e pongipongi fakaʻosi ko eni mo e faʻē ko ē. Ko ʻeku ʻuluaki fuofua fetaulaki pea mo e faʻē ko eni ʻi heʻema mali ʻi he 1983. Naʻe lava ange ai ʻa Fakatoumafi ki ʻAmelika. Pea ʻosi e taʻu tolu mei ai, pea ma lele ki Tonga mo homa foha lahi. Ko e tuʻo ua ʻeku fetaulaki pea mo e faʻē ko eni. And it's hard to fai ha manatu melie ki he faʻē ko eni, because she was all the above. Kātaki lahi, ʻofa lahi, mafufu lahi. And that's from me, a daughter-in-law. ʻI he kiʻi taimi nounou, naʻa ku feohi ai mo e faʻē ko ē. Fakatoumafi ʻikai ke ʻi ai ha lea. Ko e fakamālō lahi mei he takele ʻoku mafu. Fakatokoni, fakalaumālie, kae pehē ko e fakafaʻē. 'Cause I was young back then. Aʻu mai ki he ʻaho ni, kuo ma hoko ko e kui. Ki he fanga mokopuna. Pea ko e ʻaho ni ʻoku hangē ʻoku ongo different. Tautautefito kiate au. Hoʻo folau hola. Siʻi feinga e meʻa hoku hoa ke siʻi haʻu. Ke mo feʻiloaki. ʻI hoʻo kei maʻu e manava moʻui. Ka neongo ia, ʻoku fakafetaʻi hoku laumālie ʻi he taimi lahi naʻe siʻi faʻa lava mai ai ʻo mo feohi. Pea ʻikai ke ʻi ai haku lea ʻe maʻu, ko ʻeku fakamālō māʻolunga kiate koe. ʻI he ʻofa kotoa pē kuo lave ai hoku hoa, kae pehē kiate au. He ko e ʻofa ko e meʻa ʻoku ongo mei loto. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku tupukoso. But the love that you feel, it carries with you. And I know it's in my other half heart, but you know, there's a dad and a mom. ʻOku lahilahi ange pē faʻahi ko e taha ʻi he faʻahi ko eni ʻa Mafi. Ka ko ʻeku lea he ʻaho ni ko e fakafetaʻi pē. Fakamālō lahi, Fakatoumafi, ʻi he akonaki kotoa pē kuo ke fai. ʻInasi hoku hoa, pehē kiate au. Teua, hoʻo folau, heaven is ready for you. Tuʻa ʻEiki ʻofa atu. Pea kae feinga pē ke fai ha kiʻi manatu melie. Naʻa ku pehē au ia ko e lea ʻoku fai pē ʻe he tokotaha he fānau. Kae tuku ai pē ke u feinga ke fai ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Ko ʻeku manatu melie, ʻoku siʻisiʻi pē ʻeku manatu melie he faʻē, fakafuofua pē ki he taʻu ko ē naʻa ma feohi ai. Ko e taʻu pē 18 ʻeku moʻui naʻa ku feohi mo e faʻē ko eni. Pea maʻu e faingamālie ʻoku ou ʻalu atu ki he feituʻu ʻoku ou ʻi ai. ʻA ia ʻoku taʻu 66 eni. Kau tangutangutu ʻo fakamanatu e foʻi taʻu ʻe 18 ko ia ʻeku feohi mo e faʻē ko eni. Kau ʻene fai ʻofa ʻiate kimautolu. Tauhi kimautolu ʻaki e meʻa kotoa pē naʻa ne maʻu. Maʻu ai faingamālie ʻO hū ai ki Toloa he 73. Pea ngoue ʻeku tangataʻeiki ki Lafalafa. ʻA ia ko e ʻosi pē ʻa e piʻuta Toloa pea Lafalafa. ʻOku ou hola pē ʻaho kotoa he ako ʻo ʻalu ʻo kumi ha meʻa ke u kai. Ko e ʻaho kotoa pē ʻoku na fou ai ki Lafalafa ʻoku kovi e hala, ʻoku na fou ange ʻi Toloa, ʻoku hekai pē faʻē ko eni Saliote. Ko e ʻalu ki ʻuta mo e foki mai, hekai pē faʻē ko eni. Pea hangē ʻoku ʻikai ke toe fie ako. ʻAlu atu pē ke tutuku he 76. Hū ko e 77 ko e tanga tangataʻeiki. ʻIkai ke toe foki ʻo ako. Kovi e ako ia pea mole silini ia hano totongi. Tanga tangataʻeiki pea te ke lava e ʻalu ki ʻuta. ʻIkai ke ne ʻilo ia ko e ʻuhinga ʻeku nofo ʻaku. Ka mālōlō ʻeku faʻē. Ke hekai Saliote. ʻE toho kimautolu, kae ui pē kimautolu ko e kau pōpula. Ne mālō mo e ʻaho Sāpate ke mau mālōlō ai. Toutou hola ko e ongo tokoua. Fie ʻeku tangataʻeiki hono feingaʻi au ke hola, ko e pē ke u hola. Kau nofo pē ʻo maʻu ki ʻuta. Pea ki 78 maʻu ai faingamālie heʻene toho au, ʻo lava ai ʻo ʻalu, ʻo mavahe, lava atu ki he feituʻu ʻoku ou ʻi ai. Fai ai e feinga, kae talanoa he taimi ko ia, naʻe ʻikai ke fai ha talanoa telefoni, ko e talanoa tohi pē. Tohi ange pē faʻē ko eni, meʻa fiemaʻu. ʻAlu pē ʻo ngāue tuku ki meʻa, ki vahe kotoa pē. Ko e tali ʻaki e tohi. Fai ange. Fai atu ʻeku nofo kei takamili holo. Ko e maʻu ange tohi. Tāmasi. Ko eni kuo fakalahi mai ʻeku fānau. Ko e kiʻi foʻi toko tolu eni naʻe liʻaki mai ke u tauhi. Ko e liʻaki atu ke tauhi, kau fua atu ʻe nau tolu. Fai ai pē faʻē ko eni hono tauhi. Fakalahi ʻene fānau. ʻA ia te u ʻalu pē ʻo ngāue ʻe tuku pē kiʻi meʻa ke tali ʻe he tohi ko ē ʻalu ange. Fai atu pē taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke toe lau ai tohi he ko e meʻa tatau pē. Ko e ʻomai pē tohi pea lī atu e sēniti. ʻO ia ko e tauhi e toenga ʻoku ʻi mui hoku tuʻa mo e kiʻi fānau ʻe toko tolu ko eni naʻe fakalahi e fānau ʻa Mafi. Taimi siʻisiʻi pē ʻoku faʻa haʻu sio mai ki ai. Neongo ʻeku mamaʻo mei he faʻē ko eni. ʻA eni nofo pē ʻo mate ʻofa mai ki ai. Naʻa mau ʻalu hake ko au pē naʻe ʻofa lahi ai ʻemau faʻē. He naʻe ʻikai te u hola naʻa ku nofo pē ʻo ʻalu mo e tangataʻeiki ki ʻuta. Naʻe hola pē ongo tama ko ē pea na foki ange. Kau kau eni he fefine. Naʻe ʻikai ke filifili ʻene ʻofa he mautolu. ʻO tā mai, kuo tali ange ʻe Sia, tā mai ʻoku na falemahaki. Pea u lea mai ki ai. He ko ʻeku haʻu kotoa pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa naʻe fiemaʻu ke fai ko e fai mai pē ke mapele. Ka ko au te u ʻalu atu ke fai ʻeta pele. Pea fiefia e faʻē ko eni, ʻo talamai, feinga ke ke kai ke mālohi ho sino. Pea talamai ʻio, ka ko e ʻikai ke toe kai. Ko hoʻo ʻalu pē ʻo toe maʻu e tā kuo ne hiki atu. ʻOfa atu kiate koe Mafi. Neongo naʻe ʻikai ke lava hoku fatongia kiate koe. Naʻa ku feinga pē. He kuo fatu. Ko e fanga ʻilamutu, mo e tuofefine. Pea kiate kimoutolu hono kotoa ʻoku kau ʻi heni. Ko ia pē, mālō. kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ʻi he loto fale ni, kae ʻatā muʻa moʻoku kae ʻumaʻā hoku husepāniti ke fai ha manatu melie ki he faʻē, ka ko e kui, ko eni ko Fakatoumafi, Lātū Fakatoumafi Moeakiola Kailahi. ʻI he taʻu 2011, naʻe lele ange e faʻē ko eni ki Tonga, pea ne loto ke ma haʻu ke ʻomai ia ki ʻAositelēlia ni. Naʻa ma haʻu mo e faʻē ko eni, pea fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe fai ai pē nofo ʻi he fonua ni ʻo feʻunga, ko e ʻuhinga ko e kumi moʻui ki he tokotaha ko eni. Naʻa ku feohi mo Fakatoumafi ʻi he ngaahi taʻu lahi, haʻaku nofo mo ia, pea hoko ko e faʻē ʻi hoku loto fale ʻi he taimi lahi. Ko e manatu melie ki he faʻē ko eni, ko e hengihengi kotoa pē, kuo pau pē ke u fanongo ki he faʻē ko eni ʻi he taimi ʻoku ʻā ai hono mohenga, ʻoku hiva e ngaahi himi ʻi he hengihengi kotoa pē. Ko e faʻē naʻe faʻa fakalongolongo, ko e faʻē naʻe faʻa kātaki, ko e faʻē naʻe fiemālie pē ʻi he meʻa kotoa pē naʻe ngāueʻi ʻe hono nima. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻi he kiʻi taimi naʻa ku feohi ai pea mo e faʻē ko eni. Naʻa ku ako e meʻa lahi heʻene moʻui ʻi he anga fakakātaki, ʻi he moʻui hiva, ʻi he anga mokomoko, ʻi he anga fakatōkilalo, pea mo e fiemālie pē ʻi he meʻa naʻe ngāueʻi ʻe hono nima. Ko e faʻē naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e ʻosiʻosingamālie, ʻa e hā pē meʻa ʻoku ʻi hono nima ke foaki ki he meʻa ʻi he lotu. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻi he foaki mai ha faʻē lelei, ko ha faʻē naʻe ʻofa. ʻOku ou lavengamonū ai pea mo hoku husepāniti ʻi he vahaʻa taimi naʻa mau fononga mai ai. Fakatoumafi, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe. Mālō ʻaupito hoʻo ʻofa. Mālō e meʻa kotoa siʻo ʻomai kimaua ki he fonua ni, ka ke hola koe. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Folau ā, heʻikai ngalo ho ʻulungaanga. Heʻikai ngalo ho tōʻonga moʻui pea mo e ngaahi akonaki naʻa ke fai maʻa kimaua. ʻOfa lahi atu kiate koe. Mālō ʻaupito. Ko e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Mahalo kapau te u fakalau, ʻa e manatu ki he faʻē ko eni. ʻIkai ke u lava fakalaua. ʻIa ko e ʻofa e faʻē ko eni naʻe fai kiate au, tauhi au ʻi heʻeku kei valevale. ʻo aʻu ki he tuʻunga ko eni. Ka naʻe ʻikai ʻene tauhi mo ʻene ʻofa ʻiate au, heʻikai ke u aʻu mai ki he fonua ni, ke u aʻu ʻo hoko ʻo fuʻu tangata hangē ko e ʻaho ko eni. ʻOku ou manatu melie pē ki he faʻē ko eni. Mahalo kau au he tokotaha fakakina lahi taha ki he faʻē ko ē, Talotupu. Tupu hake homau kiʻi kolo, ʻalu holo he fakatamaiki, konā mo e kei tulimui holo pē faʻē ko eni ke ma foki ki ʻapi. Tupu hake kei siʻi, naʻe ʻi ai pē ʻemau lēsoni fakamē, ko au pea mo e ongo tamaiki pē ʻo Mekitaka naʻe pusiakiʻi fakataha kimautolu. Pea ko e fakamē hono kotoa pē kuo pau ke mau lau maʻuloto e veesi lauloto. Mahalo ko e veesi lauloto ia mahalo kuo ʻosi aʻu ia ki he ʻova he 50. Mahalo ko e taimi ni ʻikai pē te u toe manatuʻi ha foʻi veesi lauloto ʻe taha he taimi ni. Ka ko e manatu melie ki he faʻē ka ko e kui ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa mahuʻinga ki ai. ʻI he anga e tupu hake ko ʻene loto maʻu pē ke mau ʻalu maʻu pē ki he lotu. Ko e polokalama lotu kotoa pē mau kiʻi siasi ʻi Tonga, mau kei iiki hake, kuo pau ke mau ʻi ai mautolu ki muʻa. ʻOku ʻikai te ke houa ʻe taha pea toki fai ʻa e ouau lotu ko ē ʻa e siasi. Kātoa mautolu mau ō hiva pe te mau ō. Ka ʻoku ou manatu pē ki he faʻē ko eni. Ko ʻeku kui ka ʻoku ʻene tauhi pē au hangē pē, kau pē au ko e fakatokolahi ʻaki ʻene fānau. ʻIkai toe ngalo ʻi heʻeku moʻui. Ne ʻomai maua ki heni, ma tō mai ki heni ʻo fakataha mo e ngaahi fāmili ʻoku ʻi heni. Pea ko e ʻaho ni, ko ʻene folau, ka ʻoku ʻikai pē ngalo ʻiate au ʻa ʻene ʻofa ʻiate au kae ʻumaʻā hoku hoa. Ko ia he ʻaho ni, Mafi, kole fakamolemole kiate koe. Ngaahi tōʻonga, ngaahi talangataʻa ʻikai ke fai ki he ngaahi meʻa naʻa ke akonakiʻi ʻaki au ke muimui ai. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ke taʻataʻalo mai, kuo lava ho fatongia he tafiohi naʻe fai pea mo koe. Ko ia pē kiʻi manatu melie. Mālō. Ka tau hao mei he kovi, ka tau laka pē ki muʻa, ʻo tau tuku ai ke ofi ki he anga he ʻOtua. ʻĒmeni. Kāinga, ngaahi kaungāmeʻa, Siasi, ʻoku tau fakataha mai he ʻaho ni ke tau fakafetaʻi mo maʻalali ʻi he moʻui ʻa Lātū Fakatoumafi Moeakiola Kailahi. Pea ke fakapapauʻi ʻetau tui fakakalisitiane, he ʻi he lolotonga e hoko ʻa e mate, ko e ngataʻanga e moʻui ko eni, ʻoku ne fakaʻilongaʻi ʻa e kamata foʻou ʻi heʻetau feohi mo e ʻEiki. ʻOku tau ʻi heni foki ke tau fevahevaheʻaki ʻa e ngaahi mafasia ʻo kinautolu ʻoku mamahi, pea ke ʻoatu ʻetau ʻofa mo e poupou ʻi heʻetau kau fakataha mo e ʻamanaki lelei. ʻOku ou talitali loto māfana kotoa pē kimoutolu ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia. ʻĒmeni. Ko e himi ʻuluaki. Ko e 595 e himi. Tamai ʻi langi, ʻEiki talihū, mau omi kole ki he ʻAfiona, mau piki ki ho anga taʻeliliu, ʻo tauhi ai pē ki ho talaʻofa. Kātaki ʻEiki ʻemau fakafiu, he ko ho ʻAlo homau moihū. ʻE Tamai, tali eni ʻemau hū, ʻo hifo mai ha tāpuaki lahi siʻo siasi ne ke fokotuʻu. ʻAi ke falenga ai ho māfimafi, fonu kelesi ho kakai kotoa, kaukaua ʻi he ngū he ʻAfiona. ʻa e ʻofaʻanga mo e pikilau, ko honau laumālie ke ke tauhiʻi, taʻofi ki he anga ʻoku taau, ʻo ʻomi ʻa e moʻui fuoloa ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. Veesi fakaʻosi. Tamai ʻi langi, ʻEiki Talihū, hangai fofonga ki heʻemau haʻu. Ko Sīsū ena homau moihū, mau teiapaʻa ʻi hono takafalu. Tafi ʻa e Tonga ʻi ho finangalo, ʻo hanga ki he hū ʻa e tōkilalo. Ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau tefua ʻi ho takafalu, pea mo ho mamalu, ke fai ʻemau feilaulau, ko e fakafetaʻi mo e fakamālō, koeʻuhi ko e moʻui ʻa ho kaunanga, Lātū Fakatoumafi mo e ʻAkiola Kailahi. Ko e faʻē fita, ko e vāsi koula, ka ko e sevāniti anga malu, anga fakatōkilalo, mo fai ʻosikia velenga. Naʻe ʻikai ko ha fefine naʻe tokanga ke hā ki muʻa, ka naʻa ne fakahā hono ngaahi fatongia pē mei tuʻa puipui. Pe ko e hā ha touaki naʻe fai ʻe Fakatoumafi, ʻikai ha fakatoupīkoi, ka ko e foaki moʻui. Fakafetaʻi he ko ʻene ʻai angameʻa naʻa ne tuʻuaki, ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva ʻi ha meʻa. Naʻe ʻikai masiva ʻa Fakatoumafi ʻi ha lelei ke foaki. He naʻa ne taukaveʻi ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui. Te u manavahē kia hai? Naʻe ʻikai te ne manavahē ke fai lelei, ke fai fakaʻapaʻapa, ke fai ʻofa, koeʻuhi ko e ʻOtua ia ʻiate ia. Moʻoni e lau ʻa e poto, tokolahi ʻa e ngaahi ʻofefine kuo fai fita. Ka ko koe ʻoku hulu ʻiate kinautolu kotoa. Tuku hano ʻinasi mei he fua hono nima, pea ke ne maʻu fakamālō ʻi he ngaahi matangi kolo, ʻi he ngaahi meʻa kuo ne fai. ʻE ʻOtua, ʻoku ʻamanaki ē ke mau māvae mo e faʻē fita ni. Ka ʻoku mau kole fakamolemole atu, kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe totonu ke mau fai maʻa Fakatoumafi, ka ʻikai lava, fakamolemoleʻi kimautolu. Kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻa mau fai ka naʻe ʻikai totonu ke mau fai ki he kaunanga ni, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Tuku ke luluku ʻene moʻui mo kimautolu ʻi ho taʻataʻa, kae ʻatā e hala ʻo hoʻo sevāniti, pea mau nofo ʻataʻatā kuo fai homau fakamaʻa ʻi he funga kolosi ʻi Kalevale. Hangai fofonga mai ʻo tataki kimautolu, koeʻuhi ko e feilaulau ʻoku mau fai maʻa e ʻAfiona. Tuku pē muʻa ʻa e Saame ʻo e himi ke ne fakamanatu kiate kimautolu. Naʻa nau maʻuloto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Nau molomolo muivaʻe ki honau takimuʻa. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ai pē ʻa e puleʻanga. Fakafeʻiloaki ke tāpuekina ʻa hoʻo fineʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e teuaki ʻo e fakahekeheka ʻo e pongipongi ko eni. Kae tāpuaki mai ʻa e fāmili mo e siasi, ke lotolotoi hoʻo nonga pea mo hoʻo fiemālie ʻiate kimautolu. Mau fai e lotu ni ʻi he huafa homau ʻEiki Huhuʻi, ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. potu folofola ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni. Scripture verses for this morning. Sione vahe 11, te u lau atu veesi 25 pea mo e 26. Pea mo Loma vahe 14, veesi 7 ki he 9. I'll be reading John 11:25 and 26, followed by Romans 14, verses 7 to 9. Pea meʻa ʻe Sīsū ki ai, Ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. ʻOku ke tui ki he meʻa ko ia? Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die. And whoever lives and believes in me will never die. Do you believe this? He tala ʻe hai ʻoku ʻi ai hatau tokotaha ʻoku moʻui maʻana? Pea tala ʻe hai ʻoku ʻi ai hatau tokotaha ʻoku pekia maʻana pē? He kapau ʻoku tau moʻui, ʻoku tau moʻui maʻa e ʻEiki. Pea kapau ʻoku tau pekia, ʻoku tau pekia maʻa e ʻEiki. Ko ia, pe ko e meʻa ko ia naʻe pekia ki ai ʻa Kalaisi mo toe moʻui, koeʻuhi ke ne ʻEiki ki he pekia pea mo e moʻui fakatouʻosi. For none of us lives for ourselves alone, and none of us dies for ourselves alone. If we live, we live to the Lord. And if we die, we die for the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. For this very reason, Christ died and returned to life, so that he might be the Lord of both the dead and the living. Amen. Ko e Saame ko eni, Saame pē ia ʻa Fakatoumafi, naʻa ne lau maʻuloto ke ne tali ui ʻi he taʻu kuo ʻosi. Pea ko e himi naʻa tau Saame ʻuluaki ai, ko e himi ia naʻe poupou ke ne Saame ko eni, ke ne tali ui ʻi he taʻu kuo ʻosi. Tau fanongo. ʻA ia ʻoku tau lau pē ʻi he founga maheni. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Te u fakafetaʻi kiate koe ʻaki hoku loto kotoa. ʻI he ʻao ʻo haʻa ʻOtua te u tā haʻape ki he ʻAfiona. ʻI he ʻaho naʻa ku tautapa ai, naʻa ke tali. Naʻa ke ʻomi ha ivi ki hoku laumālie, pea u toʻa ni. Pea te nau puʻaki ʻa e ngaahi ʻalunga ʻo Sihova, he ʻoku lahi ʻa e langilangi ʻoʻona. He ko e māʻolunga ʻa Sihova ka ʻoku ne tokaʻi ʻa e māʻulalo. Ka ko e mahiki ʻoku nau feʻiloaki mamaʻo. Kātaki. Te u toe lau atu. Pea te nau puʻaki ʻa e ngaahi ʻalunga ʻo Sihova, he ʻoku lahi ʻa e langilangi ʻoʻona. Neongo he kāpui au ʻe he mamahi, ka te ke tauhi ʻeku moʻui, te ke mafao atu ho nima, telia ʻa e ʻita ʻa ho ngaahi filina, pea ko hono nima toʻomataʻu te ne fakamoʻui au. Ko e kole ke tau hiva Koinonia, kātaki pea tau hiva Fakavahaʻa-Lēsoni. Fakatoumafi e fanongo hake ki he hiva mālie, fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻia 2 Kolinitō, ʻa ia te u kamata lau pea mei hono 11 veesi ʻo tuku ki hono 13. 2 Kolinitō, vahe 13, kamata lau ia mei he 11 veesi ʻo tuku ki hono 13. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ʻeku lea fakaʻosi pē eni kāinga, mou fiefia pē, mou fakamāʻopoʻopo kimoutolu. Tali ʻa ʻeku fakafiemālie. Mou loto taha, mou nonofo melino. Pea ko e ʻOtua ʻo e ʻofa pea mo e melino te ne toki kau mo kimoutolu. Mou fefekitaʻaki ʻaki ha uma tapu. ʻOku ʻofa atu ʻa e kāinga lotu kotoa pē. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa kiate kimoutolu kotoa pē ia. ʻĒmeni. Mālō. ʻI he taimi ko eni. Tulou mo e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻoku tau lōnuku ai ʻi he momeniti ko eni. Fakatapu heni kia Kapukava, ka ko e ʻEiki tauhi fonua ʻo Holonga Tongatapu, ne tupu hake ai ʻa e pekia, pea mālō ʻa e laumālie ʻa e fānau mo e fanga makapuna ʻa houʻeiki. Fakatapu atu heni ki he faifekau pule ʻo e potu siasi Koinonia, Uniting Church ʻo Homebush, Faifekau Fololeni Tafokitau, kae ʻumaʻā ʻa Faifekau ʻAlimoni Taumoepeau, pea mo haʻa taki lotu. Fakatapu ki he fahu, pea pehē ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu foki heni kia Mafi Tutuʻangakava, pea mo haʻa matāpule. Fakatapu foki heni ki he pekia ʻoku ne toka. Lātū Fakatoumafi Moeakiola Kailahi. ʻOku kapa atu foki mo ha fakaʻapaʻapa makehe maʻa e matakali ʻoku ʻonautolu ʻa e kelekele ʻeiki ni. I acknowledge the first people of this land as the original custodians of the land in which we gather, and I pay my respects to elders past, present, and upcoming. Mālō e lelei ʻa e Tonga, fāmili, maheni, sola pea mo e vūlangi, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mamata mai mei he ope. ʻOku tau kau fakataha mai ki he hoʻatā ko eni, ke tau kaungā hiki hake ʻa e laumālie ʻo e pekia ʻi he lotu pea mo e loto ʻapasia. Ko hoku hingoa ko Monika ʻAhofāvave, ʻoku ou tuʻu ke fakamonū hoku koloa pea mo hoku tāpuaki, ke u fakahoko atu ha kiʻi piokālafi pe ko ha fakamatala nounou ki he hisitōlia ʻo e pekia, ʻa e faʻē fita ko eni kuo ne fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he houa ni. ʻOku ou tongia ʻa e fatongia ko eni mo e loto hangamālie, mo e fie tokoni, pea ʻoku ou fiefia ke u fakahā atu pē ʻa e anga siʻeku pīkinga ki he pekia. Ko e mokopuna au ʻo Sione Vuna, ʻa ia naʻe ʻiloa ko Sāmita Tuʻalau. Naʻe ʻi ai mo e fefine ko Seini Lata ʻi Hōleva, pea mo e tangata ko Sione Langi, Pea ko e siʻisiʻi taha ʻi he fānau ʻe toko fā ko eni, ko Salesio Moeakiola, ko e tamaioʻeiki ia ʻo e pekia. Te u fakahoko atu pē ʻi he lea fakatonga, pea mo ha fanga kiʻi sētesi fakapapālangi pē, pe fakapilitānia, koeʻuhi ko e tokolahi ʻi he fanga mokopuna ʻo e pekia, ʻoku ʻikai ke nau mahinoʻi ʻa e lea fakatonga, mo ha kiʻi niʻihi siʻi pē foki. Neongo ʻetau fakatahataha mai ʻi he mamahi, ka ʻi he taimi tatau ʻoku tau fakafetaʻi ʻi he fuʻu ngaahi taʻu lahi ne fakakoloaʻaki ʻe he ʻEiki ʻa e pekia, pea ko e fuʻu tāpuaki kiate kitautolu. ʻOku tau ʻi heni ʻi he houngaʻia, pe fakalāngilangiʻi mo fakamanatu e moʻui fakaʻofoʻofa ʻa e siʻi faʻē fita ni, ka ko e kui, ko e mehikitanga, ko e tuofefine, ko e tokoua, ko e kaungāmeʻa, maheni, mo e kaungā fononga ʻi he tui, ko Lātū Fakatōmafi Moeakiola Kailahi. Although we come together in sorrow, but we also come together in faith because we believe she now rests in the arms of our Heavenly Father, the God she loved, trusted, and served all her life. Naʻe tali ko au ʻa Lātū Fakatōmafi ki he ui maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho 21 ʻo Mē 2026, ko hono taʻu 91 mālō ia. Ka ʻoku tau fiemālie pē ʻi he tui ʻoku ne lolotonga fakafeʻao ʻi he ʻaofanga ʻo e ʻEiki. Naʻe fanauʻi ʻa Lātū Fakatōmafi ʻi he ʻaho 22 ʻo Sepitema 1934 ʻi Holonga, Tongatapu, mei heʻene ongo mātuʻa ko Tupou mo Salesio Moeakiola ʻo Holonga, Tongatapu. Ko e fika fā eni ʻi he fānau ʻe toko hiva ʻa Salesio Moeakiola. Ko e kelekele ʻa tangata, ka ko e tufa ʻa e ʻOtua. Naʻe tupu hake ʻi he ʻātakai masiva, ka naʻe koloaʻia ʻi he ʻofa, melino, fakaʻapaʻapa, pea mo ha fāmili ne nau tauhi vā mo fua fatongia ki he kolo, siasi pea mo e fonua. Naʻe kamata pē ʻene ako mei ʻapi, pea ne ʻalu ki he lautohi GPS Pelehake, pea hoko atu ai pē ki he Kolisi Kuini Sālote. Mei heʻene kei siʻi naʻa ne fakahaaʻi ʻa e loto mālohi, loto mahino, mo e anga fakatōkilalo. From her early days and years, she walked a path shaped with discipline, humility, and devotion to God and family. Naʻe tupu hake ʻa Lātū Fakatōmafi ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea naʻe loloto ʻene tui ki he ʻOtua, ʻo hāsino mai ʻi he tapa kotoa ʻo ʻene moʻui, ʻene ngaahi tōʻonga fakafōtunga, pea mo ʻene lea foki. Naʻa ne hiki fonua mai ki ʻAositelēlia ni ʻo kau ki he potu siasi Koinonia Uniting Church ʻo Homebush. Kāinga, ko e falelotu ia ko eni. Naʻa ne ʻofaʻi e kiʻi kāingalotu ʻo e potu siasi ni, ʻikai pē ke ngata ʻi heʻene maʻu lotu maʻu pē, ka naʻe hoko ko e faʻē fita mo e tā sīpinga lelei ki he kāingalotu. She loved this church, her community, and she was not only present, she didn't just come here, she was involved, faithful, and committed. This church was not just a place where she attended. This was a place where she belonged, served, and worshipped with all her heart. Naʻe maʻu hoa ʻa Lātū Fakatōmafi kia Luani Naufahu Kailahi ʻo Holonga ʻi Tonga pē, ʻi Holonga Tongatapu. Pea na toki hiki fonua mai ki ʻAositelēlia ni. Pea ne toki mālōlō ʻa Luani Naufahu ʻi he 2004. Naʻa na langa hake hona kiʻi fāmili ʻi he moʻui ʻoku uouangataha, loto ʻofa, tui mo e feilaulau. Naʻe fakakoloa kinaua ʻaki ha fānau ʻe toko hiva. Ko kinautolu eni mei he lahi ki he siʻisiʻi. ʻIlaisa Tupou Kailahi, kuo pekia. ʻUfitonga Kailahi Williams, ʻoku ʻi heni mo kitautolu. Tamasi Kailahi, ʻoku ʻi heni mo kitautolu. Uasingatoni Kailahi, kuo ne siʻi pekia. Haitelenisia Nandi Kailahi, ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu, pea ko e tauhi eni ʻo e fineʻeiki. Tupou Sulieti Kailahi, kuo ne pekia. ʻEnitipeta Lehaʻuli Kailahi, ʻoku ʻikai ke siʻi lava mai ka ʻoku kei moʻui pē, ʻoku ʻi ʻAmelika. Fīnau ʻElenoa Kailahi, ʻoku ʻi heni ʻa Fīnau mo kitautolu. Motuliki Kailahi, kuo ne pekia. Mei heʻena fānau, kuo tupu mei ai ha toʻu tangata, makapuna ʻuluaki ʻe 39, mo e makapuna ua ʻe 51. Her grandchildren and great-grandchildren are living testimonies of her life, her strength and legacy. Her family is her fruit, and today they stand here as evidence of her love and sacrifice. After marriage, Lātū Fakatoumafi devoted her life as a homemaker, but her role was far greater than word can ever describe. She was a woman of many gifts and gentle joys. Naʻe manako ki he ngaahi ngoue matalaʻiʻakau, ʻaonga ki hono fakavasi ʻo e falelotu, pea mo e ngaahi tui e ngaahi kakala ʻa e fānau ki he ngaahi ʻaho Sāpate lalahi, hangē ko e Sāpate Fakamē, mo e ngaahi tānaki tuʻunga ʻa e fānau. Naʻa ne poto ʻi he tuitui. She was skilled in sewing, creating her hands what she could not always say in words. Naʻa ne lava lelei e fei meʻatokoni, and she cooked with love, filling the home with the warmth of her soul food. Naʻe lahi hono ngaahi talēniti, ka naʻe mahulu atu ʻene tokanga ki he lau e folofola, pea mo hiva e ngaahi himi ʻa e siasi. I believe naʻe maʻuloto kotoa ʻe Lātū Fakatoumafi ʻa e faʻahinga veesi folofola pē te ke fehuʻi ange, te ne lava lelei pē ke ne lau atu, pea pehē foki ki he ngaahi himi, ʻene maʻuloto ʻa e ngaahi himi. Naʻe falala ʻene moʻui ki he Tohi Tapu. Naʻe maʻu ʻene nonga ʻi he lotu. Naʻe maʻu ʻene mālohi ʻi he folofola ʻa e ʻEiki. Ko e veesi lauloto naʻa ne ʻofa lahi taha ai, ʻo her favourite ʻa veesi lauloto, ko e Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Her favourite psalm, ladies and gentlemen, was Psalm 23. "The Lord is my shepherd, I shall not want." Pea ko e moʻoni, naʻe fakafōtunga ʻe Lātū Fakatoumafi ʻa e veesi ko eni ʻi he kotoa ʻo ʻene moʻui. Naʻa ne fononga ʻi he tui, moʻui ʻi he anga fakatōkilalo, pea falala foki ki he ʻEiki ʻi he taimi kotoa pē. Yes, it's true. Her life reflected in this verse. Through every season, joy and hardship, abundance in struggles, she trusted the Lord as her shepherd. She walked in faith, she lived in humility, and she endured in grace. Ki hono fāmili, ko e faʻē fita moʻoni eni, ʻa ko e vasi koula honau loto fale. She was more than a mother, grandmother, or great-grandmother. She was the foundation, the anchor, the quiet place of strength. She was love that didn't need many words. She was care that didn't need to be announced. ʻI he ʻaho ni, ʻoku tau ongoʻi ʻa e mamahi ʻi heʻene mole. Ka ʻoku tau ongoʻi foki ʻa e mālohi ʻo ʻene ʻofa mo e ngaahi akonaki kuo ne fai ʻi he taimi ʻene kei moʻui, ngaahi tōʻonga, pea ʻi heʻene ngaahi lea mo e talatalaifale foki. Pea ʻofa ke tau manatua ʻo muimui ki he ngaahi lelei naʻa ne tā sīpinga mai ʻaki. We will miss her voice, her presence, her prayers and her love, but we will honor her by continuing the faith she lived, the family she built, and the God she served. Thank you, Lātū Fakatoumafi Moeakiola Kailahi, for your life of faith, sacrifice, and love. You will always be remembered, you will always be honored, and you will always be loved. May you rest in eternal peace in the presence of your shepherd. Toka ʻi ha nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō, kau tatau atu. ʻOku lilo he moʻui, mamaʻo he ʻatamai, he anga maheni pē, ko e ʻaho ē ke kātoa ai. Ka ko e ngafa mamafa taha, fuesia pē ʻe he Tamai. Nonga kotoa ʻa e fāmili ʻapi. Hoʻo tuʻu hengihengi pē, kau fiemālie he vela ʻo e ʻaho, kuo ʻikai ke ongo. ʻOʻo ngāue ʻi he ʻuha, ʻoku hengia ʻi he laʻā. Ka ko e fua ʻo hoʻo ʻofa, ko hoku fakanonga. Kuo ʻikai te u ala mai, ʻuhane feʻunga ke tala. ʻOku hounga ki hoku loto ʻa hoʻo ʻofa ʻufuato. Ka ko eni ʻe ʻoatu ʻa e koloa ʻe ʻoku ta maʻu, ko e lotu pē mo e folofola te u foaki Tamai maʻau. Ka fakalau ʻa hoʻo ʻofa, Tamai, he ʻikai te u lava ke fakafokia ki ho ʻofa. Ka ko ena ʻeku ʻofa, Tamai, ko ho kahoa. Ka ko hoʻo ngaahi lea, ko ʻeku koloa te u puke nima. Kuo ʻikai te u ala maʻu, ʻuhane feʻunga ke tala. ʻOku hounga ki hoku loto ʻa hoʻo ʻofa. kau ai pē ha meʻa foʻou ʻa e moʻui. Ke kei toʻa pē. ʻEiki, te u toʻa au mo koe. Te tau ai pē ha meʻa ʻe hoko. Te u kei talaki ho ongoongolelei ʻi he ʻaho mo e poʻuli. ʻEiki, te u toʻa au mo koe. Te tau ai pē ha meʻa ʻe hoko. Te u kei talaki ho ongoongolelei ʻi he ʻaho mo e poʻuli. ʻIo, te u toʻa au maʻa koe Sīsū ʻi he ʻaho kotoa pē. Te tau ai pē ha meʻa ʻe hoko. Ko e folofola himi te tau hiva ai, nima 383 e himi, mo kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. Ke u ʻi he ʻEiki pē, ʻe tau mai ā ke fai. Ko hēvani ʻa e lea ko ia ki hoku ʻatamai, ʻe mou fononga maʻu, kau hangahanga fai, ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. ʻApi mamaʻo ia ʻo siʻoku kakai, ʻoku faʻa kite ofi pē ki hoku ʻatamai. Kite ʻa e kolo ia mo hono nāunau. Fakafetaʻi. Kite he ngaahi matapā masani ange fau. siʻisiʻi pē siʻi tala fai ia. Fakafetaʻi. Te te kavenga ʻaki ia, kae ʻoua ke u aʻusia. Mālō ʻEiki. Ke u ʻi he ʻEiki pē. Te u fakafetaʻi kiate koe ʻaki hoku loto kotoa. ʻI he ʻao haʻa ʻOtua, te u tā haʻape ki he ʻAfiona. I give thanks to you with all my heart. Among all gods, I will play my harp. Ko e taha ia e veesi, ko e veesi ʻuluaki eni ʻo e Saame naʻe taliui ʻaki ʻe he pekia ʻi he taʻu kuo hili. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e lotu, talamalu ʻo e fonua, talamalu ʻo e fāmili. Kae ʻatā ke fai pē haʻatau fakalotolahi. Pea ko e moʻoni, moʻoni, ko e ʻaho pē eni naʻe fokotuʻu pē ʻe Sihova ke tau taʻataʻalo fakaʻosi mo tau fakahekeheka ʻa e moʻui ʻa Lātūmoeakiola Fakatoumafi Moeakiola Kailahi. Mei he veesi ʻo e tohi ʻa Paula hono ua ki he kāingalotu ʻo Kolinitō, ko ʻeku lea fakaʻosi, kāinga, mou fiefia pē. Mou fakamāʻopoʻopo kimoutolu, tali ʻeku fakafiemālie, mou loto taha, mou nonofo melino. Pea ko e ʻOtua ʻo e ʻofa mo e melino, te ne toki kau mo kimoutolu. Mou fefekitaʻaki ha uma tapu. ʻOku ʻofa atu e kāingalotu kotoa pē. Finally, brothers and sisters, farewell. Put all things in order. Listen to my appeal. Agree with one another. Live in peace. And the God of love and peace will be with you. Greet one another with a holy kiss. All the saints greet you. In the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. ʻI he fuofua taimi pē naʻa ku feʻiloaki ai mo Fakatoumafi, ko e taʻu pē ʻeni ʻe fā ʻeku ʻi heni, ʻi he kāingalotu ʻo Koinonia. ʻIkai ke u fuʻu fiefia ʻeku fanongo, faʻa lea ʻoku maheʻa ʻi he kiʻi kāingalotu Koinonia, ʻi he kiʻi siasi Koinonia. Ko e siasi, ko e fuʻu siasi eni ʻa Koinonia. ʻOku ʻikai ha kiʻi siasi, kāinga. He ko e siasi ʻo e ʻEiki. ʻOku lahi ʻa Sihova, hangē ko e Saame ʻa Fakatoumafi. ʻOku lahi ʻene meʻa kotoa pē. Ko e siasi ʻo e ʻEiki, ko e siasi lahi. Ko e kakai ʻa e ʻEiki, ko e kakai lahi. Ko e kaunanga ʻa e ʻEiki, ko e kaunanga lahi. ʻA eni ia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko ʻene moʻui, ʻa ia naʻa ne lau ʻaki ʻa ʻene Saame heʻene taliui he taʻu kuo hili. Te u fakafetaʻi, te u fakafetaʻi ʻaki hoku loto kotoa kiate koe. Te u tā haʻape. Neongo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e māmani, ka ko ʻeku moʻui, ke u hiva pē, ke u tā haʻape pē, ke u fakafetaʻi pē. Ko e fakafetaʻi foki ʻoku ʻi ai hono ngaahi founga kehekehe. ʻOku ʻikai ko e lea ʻaki pē hotau ngutu, fakafetaʻi ʻEiki. He faʻa taimi lahi ʻoku lea hotau ngutu, ka ʻoku kehe hotau loto. ʻOku hiva hotau ngutu, fakafetaʻi, ka ʻoku kehe atu e loto mo e tōʻonga moʻui. Ka ko e veesi ko eni naʻe fili ʻe Fakatoumafi, naʻa ne fai ʻene fakafetaʻi ʻaki e kotoa ʻene moʻui. Naʻa ne fakahaaʻi hono nima. Naʻa ne fakahaaʻi heʻene tōʻonga moʻui. Naʻa ne fakahaaʻi heʻene ʻofa fāmili, heʻene ʻofa siasi, heʻene ʻofa fonua. ʻA ia ko e ngaahi founga ia naʻa ne fai ʻaki. Naʻe ʻikai ha meʻa naʻa ne fai, naʻe fai ʻaki ʻo peseti pē 50 pe 10. Naʻe peseti ʻe 100 ʻene fai ʻene fakamālō. Ko e Saame ko eni ko e Saame ʻa Tēvita. Pea ʻoku tau maheni mo Tēvita. ʻEne meʻa kotoa pē, naʻe fai ʻaki ʻa hono kotokotoa. Pea fili pē ʻe Fakatoumafi ʻa e Saame ko eni ke ne fiefia ʻaki ʻa ʻene taliui faka-Sepitema ʻi he kāingalotu ʻo Koinonia. Tau fanongo ki he talanoa. Mo e ngaahi talanoa kehekehe kuo tau fanongo ki ai. ʻA ʻene fofonga malimali, ʻa ʻene loto fiemālie pē, ʻa ʻene loto melino pē, ʻa ʻene toʻa, he naʻe foaki ʻe Sihova ki hono laumālie ha laumālie toʻa. ʻOku tau tui naʻe ʻikai ha molemole hala fononga ʻo e kaunanga. Naʻe hake he moʻunga pea hifo he teleʻa. Ka naʻe nofo maʻu ʻene moʻui ʻi hono ʻOtua. He naʻa ne foaki toʻa, foaki melino, foaki fiemālie, pea nonga pē mo mokomoko ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Ko e founga ia naʻe fai ʻaki ʻe Fakatoumafi ʻene fakafetaʻi ki hono ʻOtua, ʻaki hono loto kotoa, ʻaki ʻene moʻui kotoa. Ka ʻoku ʻikai ke ke lea fakafetaʻi, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi founga kuo ako mai ʻe Fakatoumafi. ʻA e ʻulungaanga fakalangi, ko e taha ia ʻene fakafetaʻi. Ko e taha ia ʻene fakahoungaʻofa ki hono ʻOtua naʻa ne ʻOtua ʻaki. Kāinga Tonga, ʻai e fakafetaʻi ke moʻoni. ʻAi e fakafetaʻi ke moʻui. ʻAi e fakafetaʻi ke ongo mālie, ke fofonga mai ʻa e ʻOtua. ʻai e fakafetaʻi ke hohoa mālie mo e fatongia kae ʻumaʻā ʻa hotau ui ʻe he ʻEiki ki he tui mo e falala kakato kiate ia ʻi he fononga ʻoku fai he moʻui. Ko e fefine fita eni. Ko e vāsi koula eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi ʻa e poto. ʻOku lahi pē kau fefine fai fita, ka ʻoku ke mahulu hake koe. Mahulu hake koe ʻe Lātū Fakatoumafi Moeakiola Kailahi. Naʻe ʻikai ke fuʻu tokanga ia ki hono fakaʻofoʻofa. Ko ʻeku vakai ki hono hingoa ko e Fakatoumafi. Hohoa mālie moʻoni. Mafi ʻa loto, mafi ʻa tuʻa. Mafi ʻene meʻa kotoa. Fakatatau ki he talanoa kuo tau fanongo ki ai. Tā koā ko hono hingoa ē. Pea moʻui ai pē ʻa Fakatoumafi ke hohoa mālie mo hono hingoa naʻe ui ʻaki ia ʻene ongo mātuʻa. Tā ko e hingoa fakalangi, Fakatoumafi. He naʻa ne mafi ʻaki ʻa hono ʻOtua Mafimafi naʻa ne tauhi mo lotu ki ai. Naʻe ʻikai fuʻu tokanga ia ki heʻene fakaʻofoʻofa. He naʻe ʻilo ʻe Fakatoumafi ko e matamatalelei mo ʻene poto, ʻikai ala falala ki ai. Ko e hoihoifua ia ʻoku hāhāmolofia. Ka ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko ia ia ke fakamālōʻia. ʻAneefiafi, ʻi honau loto fale, ʻe failotu naʻa ku fakamanatu ki he fāmili mo e siasi ʻa e fekau lahi. Pea u fifili, pea u fakafetaʻi, fili pē Fakatoumafi ke ʻalu ʻi he ʻaho ko eni, mo e uike ko eni. ʻOku tau hanga atu ki he Sāpate, naʻa tau kātoangaʻi hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he Sāpate kuo hili. Pea ko e fuʻu ivi mo e fuʻu mafi ko ia, taliui ai ʻa e pekia. Pea ʻoku tau hanga atu eni ke fakamanatu ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fili pē ʻe Fakatoumafi ke ʻalu ʻi he taʻau ʻo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou pehē ange ki homau ʻapi, siʻi kuo lalo mai fie ʻalu ia fakataha mo e kau pekia ko eni. He ko e fuʻu ivi ʻene laumālie ʻoku ne ʻave kinautolu. Ko e hā toe meʻa ia ke lata ai ʻa Fakatoumafi ʻi māmani? Kuo taʻalo mai ʻa langi, ʻoku ʻikai ha toe meʻa ʻi māmani ke ne taʻofi au. Ko e fefine ia ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua. Pea toki pehē mai leva Fakatoumafi fakataha mo Paula ʻi he ʻaho ko eni. Kāinga Tonga, fāmili, ko ʻeku lea fakaʻosi eni. Mou fiefia pē. Meʻa mahuʻinga ʻaupito e fiefia he fonongaʻanga. He ko e fiefia, ko e ola, ko e fua e Laumālie Māʻoniʻoni. Fefine fiefia eni. Naʻe ʻikai mo ha taimi te tau vakai ʻoku ʻi ai haʻane fofonga mamahi. Faʻa ʻaʻahi atu ki falemahaki, hangē ko ʻetau fanongo ki he ngaahi talanoa, ko e hiva pē. Ko e fofonga malimali pē. Mo e fofonga fiemālie, tā ko ē ʻoku langa. Kapau ko tautolu mahalo ʻoku tuku e loki ko ē ʻoku tau tokota ai ka tau lele he mamahi. mo ʻikai ke tau manonga. Ka ʻoku pehē tofu ʻa e toka ʻa e kakai ʻoku toka he ʻEiki, ʻoku fiemālie pē hono loto. He ʻoku ala atu ʻa e nima tapu ʻa hono ʻEiki ʻo amohi pē ke fiemālie neongo e langa. Ko e fiefia ia ʻoku fiemaʻu ʻe Fakatoumafi ke tau maʻu he ʻaho ko eni, mo ʻetau fononga atu ki ha ʻaho ʻetau ʻalu. Mou fiefia pē. Ko e feinga ena ʻa Paula ke fakafiemālie pē ki he kāingalotu ʻi Kolinitō. Mo feinga ke fai ha fakalelei. He naʻe ʻi ai e kiʻi vāvālau, mo e kiʻi fesituʻaʻaki. Pea ko e moʻui pē ia ʻa e ngaahi siasi. Aʻu mei he taimi pē ko ē ʻo Paula ʻoku kei pehē ai pē he taimi ni. Ko e hā nai hono ʻuhinga, kāinga? Ko e hā nai hono ʻuhinga? He ʻoku teʻeki ai ke tau hangē ko e fefine ʻo fai ʻetau fakafetaʻi ʻaki e kotoa ʻetau moʻui. Ko ha kakai pehē, pea ʻoku tuku ki he ʻEiki e fononga, ʻoku ʻikai ha fesituʻaʻaki, ʻoku ʻikai ha felaulauhi, he ko e feohi ʻa e kakai moʻui ʻi he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku tokanga mavahe mai ʻa Fakatoumafi ki ai. Mou fiefia pē. He ko e fiefia ko hotau mālohinga ia, kāinga. Fiefia taʻengata pē, ʻoku lave ki ai ʻa e palōfita. Ko e fiefia ʻi he ʻEiki, mo e fiefia taʻengata, ko ia hotau mālohinga. Ka ʻoku lau mai ha taha, fakafetaʻi pē koe, hangē ko e moʻui ʻa Fakatoumafi. Ka ʻoku fai ha taha kovi kiate koe, fakafetaʻi ʻEiki. Ko e founga ia e fakafetaʻi. Ko e fepaki mo e fili, ka ʻoku tau tuʻu pē ʻi he maʻu ʻo e ʻEiki. Ko e ako ia ʻoku ʻomi ʻe Fakatoumafi. Ko e ako ia ʻoku ʻomi ʻe Paula. Kāinga Tonga, mou fiefia pē. Toe pehē mai, mou fakamāʻopoʻopo kimoutolu. ʻA ia naʻe ʻilo atu pē foki ʻe Paula ʻoku movetevete e kiʻi kāinga. Pea ko e lea pē ia kia kitautolu he ʻaho ni. Ko e lea ia ʻoku ʻomi he pekia. Filiʻi pē he pekia ke ʻalu he ngaahi folofola ko eni, ke tukuʻi atu kia tautolu, ʻa e fāmili, ʻa e siasi, mo tautolu kāinga Tonga ʻi muli ni. Mou fakamāʻopoʻopo kimoutolu. He ʻoku tau movetevete. Tali ia ʻe koe, tali ia ʻe au. Mou fakamāʻopoʻopo kimoutolu. ʻA e fāmili, kuo hoko pē ngaahi ʻaho ni, kuo faingofua pē ke fanaʻi he husepāniti ʻa e uaifi. Kuo faingofua pē ke ʻave ʻe he tuongaʻane e tuofefine ʻo hopo he fale hopo ʻe he Tonga. Ko e hā ʻoku tau pehē ai, Tonga? Moʻoni pē ʻa e punake, toe foki mai Sīsū mei langi ʻo toe ala pē. He ʻoku vaivai e fai ʻa e siasi. ʻOku vaivai e fai ʻa e siasi. ʻE ongo faifekau, ʻe kau sētuata, ʻe kau faifekau, ʻe kau Kalisitiane. ʻOku vaivai ʻetau fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Kou lele atu ki falemahaki, ʻi he ICU ʻoku tokoto ai ʻa e kiʻi talavou Tonga feinga ke moʻui. Ko e fana pē e talavou Tonga. Kāinga Tonga, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻOku vaivai e fai ʻa e siasi. ʻOku vaivai ʻetau fekauʻaki. Kuo tau takitaha nofo pē hono kiʻi loto fale. Takitaha nofo pē hoʻo moʻui. ʻOku ʻikai ke ke toe kau atu koe ki he kaungāʻapi ko ē. Pea ko e faingataʻa ko eni ʻoku hoko he ngaahi loto fale ko eni. Kuo ke lea pē koe, ʻikai ke u kau au ai. ʻOku tau kau. He ko ʻetau kau ia he lotu, ko e meʻa mahuʻinga ko hotau vā. Christianity is relationship. Tauhi ki he ʻOtua, tauhi ki ho kaungāʻapi. ʻA ia pē ko ē naʻe folofola ki ai ʻa Sīsū. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki ho kotoa. ʻA ia naʻe fai ʻe he pekia. ʻOfa ki he kaungāʻapi hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Fakamāʻopoʻopo kitautolu. Tali ʻeku fakafiemālie. Mou loto taha. Mou loto taha. Faingataʻa e loto taha ia. Faingataʻa lahi ia he siasi mo e fāmili ke loto taha ki ha meʻa ʻoku tuʻutuʻuni. Ka ko ē ʻoku fakamanatu mai ʻe Fakatoumafi kia kitautolu he pongipongi ni. Mou loto taha. Kāinga, kae tuku ā ʻetau nofo mapakipaki he ngaahi siasi. Tuku ā ʻita pē pea ʻalu ia fokotuʻu siasi. Koeʻuhi foki ko e ʻikai ke māʻopoʻopo, pea ʻikai ke maʻu e loto taha. Mou nonofo melino. Sio ki he ngaahi fekau mahuʻinga moʻoni eni ʻoku ʻomi kia kitautolu he ʻaho ni ʻe he pekia. Mou nonofo melino. He ko e ʻOtua ʻo e melino te ne toki kau mo kimoutolu. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fāmili ia ʻoku fetuʻusi, koeʻuhi ko e koloa ʻo māmani, koeʻuhi ko e kelekele, mahuʻinga ange koloa he toto mo e fāmili, he moʻui. Ka ʻoku fakamanatu kia kitautolu ʻe Fakatoumafi. Haitelenisia, Fīnau mo ʻUfi, pea kia Tamasi, fanga mokopuna mo e fānau, mou nonofo melino. Feʻofoʻofani, ko e maʻu e ʻofa, ko e uho e tala ko eni, ko e ʻofa. Ko ʻetau tōnounou pē he ʻofa, pea ʻoku tōnounou e tafaʻaki kotoa pē. Ko e tōnounou pē he maʻu e ʻEiki, tōnounou he tapa kotoa pē. Ko e ʻEiki ko e ʻofa ia. Maʻu pē ʻofa, hangē ko e fefine ko eni naʻe ʻofa pē. Faʻa lele atu ʻo ʻaʻahi, ko ʻene lea pē ia heʻene ʻi falemahaki. Mālō e lava mai. Kātaki ʻoku ʻikai ha meʻa lelei ke ke foki mo ia, he ko ʻeku ʻalu atu ki honau ʻapi, ʻe feinga pē ke maʻu pē ha meʻa tokua ke u foki mo ia ki ʻapi, ke ʻave ki he fineʻeiki ʻi ʻapi. ʻOku ʻikai siʻi lava mai fineʻeiki he ʻaho ni. Ko e mālō pē fuoloa mei heni. Kuo taʻelata ia he toe hū ki Koinonia. Kuo puli hono kāpani mo hono ʻofaʻanga. Ka ko e anga ʻenau moʻui, ko e fefine ʻapasia ʻOtua. Ko e fefine faifita ʻoku mahuʻinga ange ia ʻi he maka kula koloa. Kau fefine, kau fefine mo e kau faʻē Tonga, ko fē tautolu he ngaahi ʻaho ko eni? ʻOku ʻi fē ʻetau fānau? Ka ʻoku ʻi ai ha faʻē lelei, ʻoku ʻi ai e fāmili lelei. Ka ʻoku ʻi ai ha faʻē lelei, ʻoku ʻi ai e siasi lelei. Ka ʻoku ʻi ai ha faʻē lelei, pea tau ʻamanaki ki ha māmani lelei. ʻAlu ā koe ia Fakatoumafi. Toka ā he melino mo e ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻAlu ā koe mo ho leʻo lelei, kae tuku mai e kau leʻo kovi he kau hiva Koinonia. ʻAlu ā, ʻalu ā, he kuo ke tau ʻe koe e tau lelei. Kuo ke lavaʻi e fakapuepue, he naʻa ke tauhi pē ʻa e tui totonu. Folau ā pea ke muʻomuʻa atu, te tau toe feʻiloaki pē ki he ʻapi maʻu. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau hoko atu ki he lotu hūfia. Fakamolemole. Fai ʻa e lotu hūfia ʻo Lātū Fakatoumafi. ko ia Kiola Kailahi. ʻOtua ʻo e ʻofa, koeʻuhi ko e hoko atu e fononga ʻa Lātū Fakatoumafi mo ia Kiola Kailahi mei he moʻui ko eni, ʻoku mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ngaahi taʻu ʻo ʻemau maʻu faingamālie ke feohi mo siʻemau faʻē fita ni. Naʻa ne hoko ki hono ngaahi tuʻunga ne ke ui ki ai ia he fāmili, he siasi mo e kakai ʻa e ʻAfiona. Pea neongo ʻoku mau tengihia ʻa e māvae kuo hoko, ʻoku mau fiefia pē ʻi heʻemau ʻilo pau kuo hao atu homau ʻofaʻanga ni ki he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. He ʻi he ʻAfiona ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia taʻengata. ʻIo, ko e tāpuaki ko ia, ko e mataʻikoloa ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻOtua Māfimafi, tauhi pea pukepuke pē kimautolu kuo kafo, he ʻoku ongo vivili ʻa e mole homau ʻofaʻanga ni. Fakatauange ke mau aʻusia ʻi he hili ange ʻa e mamahi mo e loʻimata, ʻe fakahā kakato mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, pea ke fakalaka atu muʻa ʻa ʻemau vakai he poʻuli kuo tō ni, ʻi he fakahaaʻi mai ʻa hoʻo maama. Fakanonga homau loto hohaʻa, taʻofi ʻemau ilifia, pea pukepuke kimautolu ʻi hoʻo nonga mo e fiemālie, ʻi ho huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki Huhuʻi. ʻĒmeni. Tau hiva fakaʻosi eni, ko e taha eni e ngaahi hiva manakoa ʻo e pekia. Mālō. Ko e folofola himi fakaʻosi ʻaki e ngāue mamafa he efiafi ko eni, ko hono 415 himi, 415, ke mou meʻa ke tau hiva. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē. He laʻā hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻete poʻulia he langi ʻaoʻaofia, te u maama pē ka ta ʻi ai, Sīsū ē. Ko hoku mālohinga koe, Sīsū ē. Fakafetaʻi. He pā hoku laumālie, Sīsū. Mālō ʻEiki. Neongo e tāpuia, he tau ʻo e pila. Fakafetaʻi. He pā pē ka ta ʻi ai, Sīsū ē. Fakafetaʻi. momoʻi ʻo e pekia ʻi he ʻofefine mafimafi ʻo e ʻOtua. ʻOtua mafimafi, māʻoniʻoni ange fau. ʻI ho fuʻu ivi mo ho mafimafi, kuo ke fakamoʻui kimautolu. Pea ʻi ho ʻofa, kuo ke fakatauʻatāina kimautolu, ʻo tuku ke mau ʻinasi ha moʻui foʻou ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku mau tuku atu ʻa Lātū Fakatoumafi mo e ʻAkiola Kailahi ki hoʻo tōkanga meesi. Siʻono laumālie ke ke maʻu atu. ʻI he tui ʻa e ʻAfiona Kalaisi ko homau ʻEiki. Naʻa ke hoko mai ʻo pekia mo toetuʻu ke mau maʻu ai ʻa e moʻui. ʻĒmeni. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tata ʻa e ʻatamai kotoa pē, tuku muʻa ke ne maluʻi hotau ngaahi loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Mafimafi, mo e feohi tuʻo maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fāʻofale ia ʻia kitautolu ni kotoa pē, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo lauikuonga. Mou kātaki ʻo meʻa hifo. ʻI he fakatulou atu, Fale Tapu, ʻoku fakakakato atu e fatongia ʻo e ʻulumotuʻa ʻi Maʻa. ʻOku kole pē muʻa, ngāue atu ā. Pea fekauʻaki e fau, mo e kau faifekau, pea foki houʻeiki. Kole atu e fāmili, mo e kāinga, pea foki e siasi, ke ʻomai fai fekauʻaki fakaʻosi, ʻe toki atu ngaahi polokalama maʻu. Tuku pē muʻa ke u kiʻi ʻuma fakaʻosi atu kiate koe. Tuku pē muʻa ke u kiʻi lea fakaʻosi atu kiate koe. ʻOiauē. ʻAi pē ke ʻalu ke fai mai. Tuku pē muʻa ke ke ʻalu fiemālie. ʻA e kāingalotu ʻo Feina, kaeʻumaʻā fāmili, kāinga. Tau aʻu mai eni ki he mataʻuʻumu ʻo e fatongia, ʻo kole ki he faingamālie ko eni maʻa e fānau, ʻo hili ko ia, ʻo hiki ʻa e folau, teuteu, tau hiki fononga mei heni ʻi Lokiu. Ko e 120, ʻo teuaki e folau ʻa e faʻē Fitani, fakahoko ʻi he vaʻa malu fakaʻitāniti. Ko ia pē kiʻi tala fatongia. ʻOku ou kole, ʻa e kiʻi toenga ko eni, ʻa e fānau, fakakakato mai, mai fatongia ʻo tau pē. Fai. Ko ia pē, mālō. Kole ke u fakatulou atu. Tau fakatapu kuo kamata ʻaki e feohiʻanga. Kātoanga ʻa e ʻOtua mo e kaunanga ko ē ʻo Lātū Faatoumafi mo e ʻAkiola Kailahi. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku ke u hanga ʻo fakahoko atu e kiʻi fatongia tuʻa ko eni ʻo e fānau, ke fakakakato ʻaki ʻa e ʻofa pea mo e tatalo mai ʻa e kaunanga ko eni ki he kakai naʻe ʻofa ai. Ko e ʻofa lahi ʻa Faatoumafi kiate koe. Te mau kole fakamolemole kiate koe ʻi he ʻaho ko eni. Ko e hā pē kiʻi meʻa maumau he ko e fānau masiva kimautolu. ʻAho ni, ko e ʻosiʻosinga pē eni ʻa e meʻa maumau ke fakaangaʻi koe. Kae hulu atu ʻa e lotu mo e hiva, pea mo e fakafetaʻi kuo fai ʻe he kau taulaʻeiki he ʻaho ko eni, māfana ʻi homau loto ʻa e fānau masiva ko eni. ʻUmaʻā ke mau toe foaki atu ʻa e meʻa ʻauha ʻo e māmani ko eni, ka ko e meʻa pē ke mahuʻingaʻia ai ʻa e kau taulaʻeiki ʻoku nau meʻa heni, ke fakalāngilangi mo fakahekeheka ʻa e folau kuo ke fai. Mau ʻofa lahi atu, taʻahine Faatoumafi. Neongo ʻemau tangi he māvae, ka ʻoku fiefia mai ʻa langi. Koeʻuhi ko e ʻaho ni mo e kātoanga ʻoku ne fai, ʻoku mau salute atu kiate koe, faʻē, ʻi he ʻaho ni. ʻE tuku pē muʻa ke fai siʻomau kiʻi fatongia ni, ke fakalāngilangi ʻa e meʻa pē naʻa ke moʻui ʻaki. Ke maʻu e kiʻi fatongia ʻo e hako. Ke fakalāngilangi kuo fai maʻa e fahu ʻo Faatoumafi ʻi he ʻaho ni. Taʻahine ʻAlisi, ke meʻa ʻe koe fakafaʻē masiva kimautolu, ke mau lava ʻo hiki ʻo langi ʻi he ʻaho ni. Kae ʻumaʻā ke mau toe ʻomi e meʻa ʻauha ʻo e māmani ko eni. Fiefia pē ʻa Faatoumafi ka ko hoʻo kui. Ko e kiʻi meʻa pē naʻa mau maʻu ke faliki atu ʻaki hoʻo meʻalele. Pea toki fungani ʻaki ʻa e ʻofa moʻoni ʻa hoʻo kui kiate koe. ʻOku ʻikai ke puli ia he fononga ʻoku tau fai. Fakamolemole pē ʻAlisi. Ko eni pē ʻa e kiʻi meʻaʻofa ke ke meʻa mo ia. Fakaʻofa. Mālō. Fatongia hono ua. ʻOku foaki ia maʻa e faifekau pule, ka ko e tauhi ia ʻo Lātū Faatoumafi mo e ʻAkiola Kailahi. Faifekau Kololeni, ka ko tau mau fakamolemole atu. Siʻi homau ivi ke fakatatau ʻaki ʻa e ngāue maʻongoʻonga kuo ke fai maʻa e kaunanga ko eni. Mau fakatauange pē ki he ʻOtua, ko e kau toe ʻoatu ha ivi māmālohi kiate koe ke fakalahi ʻaki e kiʻi ʻofa ʻa Faatoumafi ko eni. Neongo ʻene siʻi, ka ko e faʻē ko eni ʻoku ne ʻomi ʻa e pōpoaki mo e ʻofa lahi kiate koe. Tafoki tā. Mālō. Fatongia koko. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō kiate koe, Faifekau ʻAlimoni Taumute. Faifekau ʻa e Kui. ʻA e ʻofa. ʻA e kaunanga ko eni tau ʻofa. Ko eni pē ʻa e kiʻi meʻaʻofa. Sorry. ʻO ʻomi ʻe he kaunanga ko eni ke fakahoungaʻi ʻa e ngāue mo e ʻofa kotoa pē, pea mo e tauhi kuo ke fai kiate ia, Tuʻafatu. Ko e kiʻi fatongia hoko ʻoku ʻoatu ia maʻa e Faifekau Solo Tafokitau. Faifekau, fakamolemole atu. Hangē ko ia naʻe fai e lave ʻikai kimuʻa. Ko e kiʻi fānau masiva. Ko eni pē ʻa e kiʻi meʻaʻofa ʻa Fakatoumafi. ʻOatu ia naʻa ʻaonga ki he fononga fai. Fatongia hoko. ʻOatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ʻa Lātū Fakatoumafi ki he houʻeiki kakau meʻa mai he ʻaho ni. Mau ʻilo pē ʻoku ke moʻua, ka ko e tuku ʻo taimi pea houngaʻia ki homau loto. Ko eni pē kiʻi meʻaʻofa, fakaʻosi kae mai sila ke fononga atu mo ia. Fai atu ngaahi fatongia. Mālō ʻaupito. Fatongia hoko. Ko e fakaʻosi mo hono sila ʻoku ʻoatu ia maʻa e ʻelota ʻo e Siasi, Manisela Teuhema. Manisela, ʻoku ʻoatu e kiʻi meʻaʻofa ko eni mo e fakamālō lahi meia Lātū Fakatoumafi. ʻIkai lahi ko ia ko e feohi kotoa pē he vaitaimi naʻe moʻui ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mālō atu mo e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo mou fai. Mālō ʻaupito. Ko e kiʻi fatongia fakaʻosi ʻoku ʻoatu atu ia maʻa e Tokoni Setuata, Maʻake ʻAsaele. Ko e fakamolemole atu, ko eni e kiʻi meʻaʻofa, pulupulu ʻo e Setuata Tokoni. Ko ia ko e fai fatongia he kiʻi potu ko ē ʻatu mo hono sila. Faifekau pule, kae ʻumaʻā e faifekau. Ko eni homau ʻosiʻosingamālie. Kae tuku pē muʻa ke nofo atu ʻaki ʻa e faʻē ko eni. Ko ʻene meʻaʻofa pē naʻe ʻomi pē hono ivi ʻo tuku ki he potu Siasi. Kae tala mo e ngaahi fatongia mo e ngaahi ngāue lelei kotoa pē naʻe fai. Hā ʻaki hono lāngilangi ia ki he ʻaho ni. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pehē ki he toenga ʻo e fāmili mo e toenga ʻo e siasi, kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai he ʻaho ni. Fakamolemole atu, ko e ngataʻanga ia homau fatongia, Tuʻafatu. ke talitali lelei kimoutolu. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe eni, ʻoku ʻafio heni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki. Ke tau taʻataʻalo fakaʻosi mo tau fakanofonofo lelei ʻa ʻetau faʻē Fitani ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻEiki. Ke tau hiva muʻa ʻi he 450 ʻo e himi. 450 ʻo e himi. Ko e kole ki he punake ke tau hiva. Fakamolemole. Kātaki kae kumi hake ʻetau himi. 540 ʻo e himi. Kātaki punake. ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau he nofo langilangiʻia ʻalofi ʻo e hau. Ko Futu pē ʻenau moʻua he ngaahi faingataʻa, ʻo nau fekuki pē ʻi muʻa mo e maama angahala. Naʻa mou ikunaʻi e hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e langi. Naʻa nau maʻu loto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Nau molomolo muivaʻe ki honau takimuʻa. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo pou he ʻū mamahi ke maʻu ʻa e puleʻanga. I'll grab this one. You grab this one? You grab the other one. Hold it. Okay, lift it up and hold it. Hold it. And make it level all the time. Slowly. Thank you. Slowly, slowly, slowly. Thank you. Thank you. Straight. Yep, beautiful. Take the thing off. One left, yeah, and the other one. Yep. Tau fai ʻa e lotu momoi. Ke tau lotu. ʻOku tau momoi ʻa Lātū Fakatoumafi mo e ʻAkiola Kailahi ki he toʻukupu ʻo e ʻOtua Māfimafi. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, mo e efu ki he efu. ʻI he ʻilo pau ʻilonga kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, ke nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni, ke ʻalāanga mo hono sino langilangiʻia. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi ʻoku pehē mai, Tohi, hili eni, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola mai ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mai mei heʻenau fakaongosia, ke ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea kuo nau moʻua ʻi he fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau fakafetaʻi atu hoʻo ʻofa ki hoʻo kaunanga ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kaunanga ni kuo ne hiki atu ʻi he lotu moʻoni, pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lauʻa ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu ni mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e hokosia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatae ʻa e ʻatamai fua pē, tuku muʻa ia ke ne maluʻi hotau ngaahi loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, mo e feohi tuʻumaʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tutuku ia mo kitautolu he ʻaho ni, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. All the shovels are just there. Just gonna move these boards out the way for you. Kātaki mai Fahu, ʻo lima tala kau mo e kau tangata ʻi faifekau. Pea mo e houʻeiki. Put the flowers first. Yeah. Thank you to people. Take the whole bunch. Fatu, Fatumafi. Faua. ʻOsi fepikinima e ongo meʻa ia. Ko e fiefia ki tangata ē. Ongo hivehiva ai pē heni ē. Lā Fatumafi, ʻalu ʻana Fahu. Folau ā Mafi. Mafi, folau ā. sino, ko hoku teunga ia ki he kolo. Siʻoto kolo, siʻoto kolo, siʻi te u fua pē ki he mate. Ko e laukau ʻaʻanga ʻo ʻeku tuʻu ki he funga moʻunga ʻo Kalevale. Ke mole ʻeku moʻui kehe ke u ikuna he ʻaho ko ē. Mou kātaki ʻo meʻa pē ʻi ʻolunga. Tau pē mo e tolutolu hā, mo e tolu ʻi Tapuhā. Ko e Laʻā Fuailua ʻoku ne hulungia e ongo kauhala tupuʻa. Ko e Laʻātoki mo e Laʻāmalu. Ko e Selafimi mo e Selufimi. Mei taimi ki ʻitāniti. Tapu atu ki he fahu. Tapu atu kia Kepa. Fānau ʻa houʻeiki. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau. Pea foki e faifekau pule. Pololemi. ʻO e Siasi Kolonia, ʻo e Siasi ʻOfaʻanga ʻo e Pekia. Tapu atu kia Pātele Setefano. Pātele mei he kolo tupuʻanga ʻo e Pekia. Tapu atu ki he Siasi Kolonia mo e ʻAtaki Lotu. Pea tapu atu ki he kāinga e hoa ʻo e Pekia, Naufahu Kailahi, ki he kāinga mo e fāmili. Pea fai fakatapu eni ki he kāinga ʻeiki mei he kolotau ko Pea. Tapu atu ki he kāinga mei he Afu ʻe Teau. ʻI ai e faʻē ʻa e Pekia. ʻIkai foki ngalo ʻa e kolo tupuʻanga, kāinga mo e fāmili mei he tuʻutuʻu Ngakava. ʻIsa kuo poupouʻuli ʻa e kolotau ʻo Pea. Tākele poʻuli ʻa e vai ko Puna. Mahai kau fuʻu heilala ko Pea ʻUta. Kei tuʻu ʻa Niu Vakai mo e tangitangi ʻa e valu ke tala e fili ki loto Tonga. Kei kaukau ʻa e sika ʻo e ongo toʻa ʻi he kahoua. ʻA e Mafi ʻo Vaea mo e Mafi ʻo Lavaka. Tupu ai ʻa e hingoa fakatalutalu ʻo e Pekia, Fakatoumafi. ʻIsa kuo songo ngaahi matapā e kolotau. Kae tuku pē muʻa ke u puaki ki he matapā ʻo Nakau mo Punakilangi. Ke u lele ke fakahake, ke fakahoko e fekau. Puaki atu ki he ngongo ki toto. Tuku mai muʻa fonua ki Pulotu mo fonua ki Hau. Ke ko e ongo kapakau. Te u pālavi atu ʻapi ko Fuafuaʻanga Hui. Ke u salute ki Niuleleva. He kuo hautuʻu. ʻA e tupunga, pea fisi loto hono naua. Neongo ʻa e tauangaʻa, mo e tangi lau ʻaitu ʻa e tuʻutuʻu Ngakava. Kau kei kuni ma pea fea kai afe. Ko e talitali ʻene pele ʻofaʻanga. Ko eni kuo ʻi fanga. Hake ʻuta e patapata. Fakalanulanu ka fekau ke fakaaʻu kia Kapukava. Tō e poʻuli e fonua. Tā ko e tatau mai ʻa Fakatoumafi he fonongaʻanga. ʻOatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni siʻi kau faifekau, ʻa e faitōnunga ke moʻui ʻa e faʻē ko eni. Talu e tō e poʻuli, ʻikai ke maʻu ha nonga e fāmili. Ka naʻe hoko hoʻomou fakalotolahi mo e lotu hūfia, hangē ha lingi lolo ki ha tahi pea ua, ʻa e fakanonganonga ʻoku fai kia kimautolu mo e fānau masiva. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu, ko ia ko e potungāue ʻoku mou tokangaʻi mo feia. Pea mo e fakamālō ki he kāinga kotoa pē, lolo mo e ngaahi fatongia, ka mou lava mai ke kau fakataha mo e fāmili ʻi he fakahekeheka e faʻē fita ko eni. Kuo lava e fefine ki hono ʻapi maʻu. Ka hili pē muʻa eni, kuo kole fakamolemole atu, teuteu e fānau e kiʻi foʻi papanaki ʻi he ʻAlasaela ʻi Granville, fakamāmālō ʻi he hafe ʻa hono Maryland kātaki. Pea ka hili pē eni, tau fai ʻaki ia, foki ʻa hake hake, foki ʻa hifo ki hifo, ʻiloʻi ko e fonua femoʻuekina eni. Ka ʻi ai ha toe, tau momoho, tuku pē kiate au mo e fānau, fanga mokopuna, ke mau toki fakaʻosi. Leva malanga kau tau atu. tokoni mai ʻi he faingataʻa. Ki ai, pea te ne tali koe. Tala ki ai ho loto hohaʻa. Te ne tokoni mai ʻi he fononga ni. Te ne tokoni mai ʻi he faingataʻa. I know, I literally think, it's like reading a guitar class. Holi ʻa e kakano, hohaʻa e loto, ko e veiveiua, ʻikai lava ha meʻa. Ka ko ʻene folofola, hono maumauʻi ʻe he fili. Kae tolunga koe Sīsū, vai ʻo e moʻui maʻa ai, ʻo ko e vaivai. Ko au ko ia, ʻaku mei toki mala, kae mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Can we do siblings next? Strictly siblings. ʻO ia ʻa e fuʻu ʻofa ko ia. Fai ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hao ai homa ngaahi toʻutangata ke mahino ʻo ngeia tapuhā. Ko au ko ia, ʻaku mei toki mala, kae mālō Sīsū hoʻo ʻofa. Ko au ko ia, ʻaku mei toki mala, kae mālō Sīsū hoʻo ʻofa. One, two, three. Pule koe ʻi heʻeku moʻui. Pule koe ʻi heʻeku moʻui. Families next. ʻEiki, liliu ʻeku moʻui ke mole ai ʻa e afi. Pea tapu pea ʻoua naʻa ku toe sio ki mui. Hanga pē ki ho kolosi. Taumaiā ʻe lava. ʻOku lilo he moʻui, mamaʻo he ʻatamai, he anga maheni pē, ko e ʻaho ē ke kātoa ai. Ka ko e ngafa mamafa taha, fuesia pē ʻe he tama. Nonga kotoa ʻa e fāmili ʻapi. Hoʻo tuʻu hengihengi pē, kau fiemālie. He vela ʻo e ʻaho, kuo ʻikai ke longo. ʻOʻo ngāue ʻi he ʻuha, kuo hengia ʻi he laʻā. Ka ko e fua ʻo hoʻo ʻofa, ko hoku fakanonga. Kuo ʻikai te u ala mai, ʻuhane feʻunga ke tala. ʻOku hounga ki hoku loto ʻa hoʻo ʻofa ʻoku loto. Ka ko eni ʻe ʻoatu ʻa e koloa ʻoku ta maʻu. Ko e lotu pē mo e folofola te u foaki tamai maʻau. Ka fakalau ʻa hoʻo ʻofa, tamai he ʻikai te u lava ke fakafoki atu ki ho nima ʻofa. Ka ko ena ʻeku ʻofa, tamai ko ho kahoa. Ka ko hoʻo ngaahi lea, ko ʻeku koloa te u ʻEiki. ʻE kau ai pē ʻa e meʻa foʻou ʻa e moʻui. Ke kei toʻa pē. ʻEiki, te u toʻa au maʻa koe. Te tau ai pē ha meʻa ʻe hoko. Te u kei talaki ho ongoongolelei ʻi he ʻaho mo e poʻuli. ʻEiki, te u toʻa au maʻa koe. Te tau ai pē ha meʻa ʻe hoko. Te u kei talaki ho ongoongolelei ʻi he ʻaho.